Topa hoih hi ci-in pulakna khat vei a zomin maw taw, zan ni, zan hal zan a i pulak mah bangin Topa hoih hi ci-in thum vei pulakna nei ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Amen. A nihna, Topa pen ei mimal kim cungah a hoih ngiat Topa ahi mah bangin ah, Topa hoih hi kei tungah ci ngiat ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa pen zani tuni a kikhel ngei lo Topa ahi mah bangin, khatvei maw taw, zani sangin tuni hoihzaw a, tuni sangin zing ciang hoihzaw lai ding hi cih, Pasian hoihna ngiat ni maw taw, a hoih ngiat ding Pasian ahi manin ah khatvei pulakna nei lai ni. Khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoihzaw a, tuni sangin zing ciang hoihzaw lai ding. Khatvei lai. Zani sangin tuni hoihzaw a, tuni sangin zing ciang hoihzaw lai ding. A tawpna khatvei. Zani sangin tuni hoihzaw a, tuni sangin zing ciang hoihzaw lai ding hi. I Topa phat ciahciah ni. A hoih Pasian, i min tawh hong thei i biak Topa, i lungsim tawnga kuamah i gen ngam loh thu khempeuh hong tel, hong thei i biak Topa Pasian hi. Tua Topa kiangah i lungsim khempeuh sungkhia in ah i vekpi in dingto dih ni. Ei min tawh hong thei in ah, kuamah kuamah in ah, i kumpipa in ah i min hong thei kei phial zong, vana i Pa in ah, kumpite kumpipa in ei min hong thei hi. Hong lunghimawh i biak Topa Pasian hi. Tua Topa kiang zuan khawm in ah, hong thei hi cih tawh i vekpi in ah Topa kiang, i Pa kiangah zuan khawm in ah amah bia khawm hi. Hong bawlpa kha, hong bawlpa kha ka nei, hong bawl hoih hi. Bangzah hong len den hi, ama khut sung ka om. Hong bawlpa khat ka nei, hong bawlpa khat ka nei, hong bawl hoih hi. Bangzah hong len den hi, ama khut sung ka om. Hong thei ka min, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luangkhite, hong dawng den hi sapciang. Vana Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci, ka ta aw hong ci, hong nusia ngei lo hi, hong nusia ngei. Koi mun, koi mun pai leng, koi mun, koi mun pai leng, vana Pa khat ka nei, vana Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci, ka ta aw hong ci, hong nusia ngei lo hi. Amen. Hong nusia ngei. Oh, koi mun, koi mun, koi mun, koi mun pai leng, hong thei ka min, hong thei ka min, hong thei. ngaihsutna hong mu ka luakhite hong dawn den hi. Song thei ka min, halleluiah. Hong thei ka min, hong thei ka ngaihsutna, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luakhite, hong mu ka luakhite, hong dawng den hi sapciang, amen. Oh, i sapciang hong dawng den i biak Topa Pasian tungah i bangkik khempeuh ngai in amah kiang zuan khawm in, amah tung ki-ap khawm ni, halleluiah. I min tawh hong thei Topa. Aw Topa, nangman ka min tawh nong thei maw? Aw Topa Pasian, nangman kei nong lunghimawh maw? Lungdam sing Jesu, a tawntungin kei nong nusia ngei lo. Hong ompih tawntung Topa, hong makaih tawntung Topa, na min hong phat ing, lungdam ing. Oh, Jesu. Nong thei ka min tawh. Kei a ding a sia kiang ngei lo Jesu. Vana Pa khat a nei. Vana Pa khat ka nei. Ka ta aw hong ci. Ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Koi mun, koi mun pai leh. Koi mun, koi mun pai leh. Vana Pa khat ka nei. Vana Pa khat ka nei. Ka ta aw hong ci. Ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei. Koi mun, koi mun pai leh. Koi mun, koi mun. Nang kong nei ka nuam luang e, hong thei ka min. Hong thei ka min. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luakhite. Hong dawn den hi. Hong thei ka min, ka min tawh sam Topa lungdam le. Hong thei ka min. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luakhite. Hong mu ka luakhite. Hong dawn den hi sapciang. Hong dawng den hi sapciang. Hong dawng den hi sapciang. Hong dawng den hi sapciang, amen. Hong dawng den hi sapciang. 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 Tua Topa phat kawm ni, amen, halleluiah, khut beng Topa phat kawm ni. Hong dawng den Topa, lungsim khempeuh tawh kong sep uh ciang hong dawng Topa in minthanna ngah ta in. Tua i biak Topa Pasian in i min tawh hong thei, dik tham lo i nuntakna ah i mawhna khempeuh hong maisak, i natna khempeuh hong damsak pa hi. Tua Topa min a tawntungin phat ding hi hang. Amen. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un. A min siang phat un. A min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka Halleluiah. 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 Lungsim le aw in Topa phat ding i min. Lungsim le aw in Topa phat ding. Ama sung ka kipak ding. Ama sung ka kipak ding. La in sa ding lamdang hong himna. Amen. La in sa ding lamdang hong himna. Ken sa sa ning hi la, halleluiah. Ken sa sa ning hi la. Oh, man ka mawhna teng lakhia zo. Man ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, a man ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un, amen. Halleluiah, min phat un. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ken sa sa ning hi la, amen. Ken sa sa ning hi la. Aman, aman ka mawhna teng lakhia zo, halleluiah. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka hu tawpna tawh amah phat ding. Ka hu tawpna tawh amah phat ding. Sihna ka zawh manin, amen. Sihna ka zawh manin ah. Amah phat ning a tawntungin ah. Amah phat ning a tawntungin ah. Ken sa sa ning hi la, amen. Ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna khawlna ngah ding amah kiang. Nopna khawlna ngah ding amah kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang, amen. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ka nget hong za in hong khahkhia ta. Ken sa sa ning hi la. Ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Oh, a min siang phat un. A min siang phat un. A min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Amen, halleluiah. Amen, halleluiah. I mawhna khempeuh lakkhiatsak Jesu. Oh, Topa minthanna khempeuh tang ta hi. Topa lungdam ung ei. Ka mawhna bek hong lakkhiatsak hi loin ka natnate zong damsak Topa nang na hi hi. Halleluiah. Tuni-in ah ei a ding la pah ding hi hang. Ama liamma hangin ah damna i ngah hi ci hi Lai Siangtho sungah. Tua Topa phat khawm ziahziah in ah phatna late ei a ding la pahpah ziau ding hi hang. Amen. Amen. Hong phat den ning. A mawhna ka mawhna hong tengteng maisak hi. Ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Gentheihna khempeuh pan hong humkhia hi. Itna le hehpihna kei hong tuam hi. Ka lungsimte sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsimte sungkhia in kong pha. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amah hehpihna phat ning, a tawntung e. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amah hehpihna phat ning, a tawntung e. Hong phat den hi, hong phat den hi, hong phat den hi, hong phat den hi. Amen, halleluiah. Oh, ka mawhna teng maisak Topa, ka natna khempeuh zong damsak Topa, siattheihna khempeuh pan hong gupkhiat Topa na thangna ta hi. Ka mawhna khempeuhte, ka mawhna khempeuhte hong maisak hi. Ka natna khempeuh zong, ka natna khempeuh zong hong damsak hi. Siattheihna khempeuh pan, siattheihna khempeuh pan hong gupkhia hi. Itna le hehpihna in hong tuam hi. Itna le hehpihna in hong tuam hi. Ka lungsimte, ka lungsimte sungkhia in nang kong pia. Amen, halleluiah. Ka lungsimte sungkhia in kong pha. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amah hehpihna phat ning, a tawntung e. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amah hehpihna phat ning, a tawntung e. Hong phat den hi, hong phat den hi, hong phat den hi, hong phat den hi. Ka lungsim teng sungkhia in, ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Ka lungsim teng sungkhia in, ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amen, halleluiah. Amah hehpihna phat ning, a tawntung e. Amah min siang peuh phat ning, a tawntung e. Amah hehpihna phat ning, a tawntung. Hong phat den hi, hong phat den hi. Oh, halleluiah. Hong phat den hi. Halleluiah. Hong phat den hi. Hong phat den hi. Amen, halleluiah. Hey, Topa le ngan phat ding dang om kei, Topa nang. Ka mawhna khempeuh maisak Topa, ka natna khempeuh zong damsak in. Oh, siattheihna khempeuh pan gupkhia Jesu, na min thang tawntung ta hen, halleluiah. Ka lungsim teng, ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in, ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Ka lungsim teng sungkhia in, ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in, ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Amah min siangtho, amah min siangtho phat ning, a tawntung e. Ka lungsim teng sungkhia in nang kong pha. Ka lungsim teng, ka lungsim teng sungkhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sungkhia in kong pha. Amah minthanna thupha ding a tawntung hi. Amah hehpihna pha ding a tawntung hi. Amah minthanna thupha ding a tawntung hi. Amah hehpihna pha ding a tawntung hi. Hong phat den hi. Hong phat den hi. Hong phat den hi. Hong phat den hi. Amen. Halleluiah. Phat ding le biak ding kilawm bel Jesu nang na hi. A hangin kote mawhna ittak lopi, phawktak lopi hong it in hong phawk na hih manin Topa nang lo ngal phat ding dang nei lo hang. A tawntungin nang kong phat tawntung ding hi Topa. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kidim. Oh, Jesu nong ompihna, nisim ka lunggulh pen, nisim ka lunggulh pen hi. Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sang hi, kong deih zaw hi, ka nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna hi, mun le khang manpha sang hi, manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah a piang thei lo om kei. Oh, piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kidim. Halleluiah, nong ompihna sungah na khempeuh piang thei. Nong ompihna sungah dam loten damna ngah hi. Nong ompihna sungah suak loten suahtakna ngah hi. Nong ompihna sungah ki-it lo mite ki-it thei hi. Jesu, tua ahih manin nong ompihna kisam pha uh. Halleluiah, piang thei lo nate a piangna nong ompihna sung. Nisim ka lunggulh, nisim ka lunggulh pen hi. Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sang, na khempeuh sang, kong deih zaw hi. Kong deih zaw hi. Ka nuntakna nang khut sung om hi. Ka nuntakna nang khut sung om hi. Topa nong ompihna hi. Topa nong ompihna hi. Mun le khang manpha sang manpha zaw hi. Halleluiah. Manpha sang hi. Tua manin nong ompihna kisam pha ing Jesu. Oh. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. Halleluiah. A piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna Topa nong ompihna sungah. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing a piang thei lo. Amen. Halleluiah. A A piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicin lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding, tawldamna, tawldamna, nopsakna teng tawh. Amen, halleluiah. A tawntung kicinna, oh, gualzawhna, tawldamna, nopsakna teng tawntung kicinna, a tawntung kicinna, gualzawhna, tawldamna, nopsakna. Gualzawhna, tawldamna, nopsakna teng tawntung kicinna, a tawntung gualzawhna, nopsakna, halleluiah. Gualzawhna, tawldamna, nopsakna teng tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicin a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicin lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding, Topa nong ompihna, Jesu omna mun ah lungkham haksatna teng mun ah lo. A piang ngei lote piang hi. Piang ngei kantanna lamdangte piang hi. Tua manin Jesu nong ompihna kisam hi. Oh, dam lote damna ngahna mun Jesu nong ompihna hi. Halleluiah. Oh, Topa. Topa nong ompihna, halleluiah. Topa nong ompihna, a piang thei lo om kei. Oh, a piang thei lo om kei. A piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicin lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kiding. Nong ompihna lunggulh lo Jesu, nong ompihna lo tawh, nong ompihna lo tawh, ka innkuan uh, ka pawlpi uh, ka mimal uh hi thei lo hi Jesu. Nong ompihna lo tawh hih zawh khat zong kote nei kei ung. Kote hihna kiciangtan thei ei Topa. Ahi zongin nangmah hih theihna kiciangtan kei ei. Nangmah vangliatna kiciangtan kei ei. Ko mihingte khuakpilna kiciangtan thei ei Topa. Ko mihingte hauhna lellel kiciangtan thei ei. Gentak kei ei, ahi zongin Topa nangmah suahna khempeuh kiciangtanna om lo. Oh, nopsakna, gualzawhna, tawldamnate tawh kidinna mun Jesu na kiang, na kiang kong zuan uh Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin Topa nang ompihna, nangmah tawh tawntung khawlkhawm nuam Jesu. Niamkhiat in ka zonna mun, a tawntung ka tun nopna mun. Amen. Topa na khephung ah ka hih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kidin om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin lungdamtu, na ang sungah nong pom cipit, na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Ka nopsakna mun uh na kibuk hi Jesu. Lungsim tamzan, lungsim tamzan ciang damna mu. Nop hun dah hun, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing, hehnemna kicing, mun dang bang tawh ka teh thei dia, mun dang bang tawh ka teh thei dia. Oh, nuizel kapzel Topa nang tawh, nuizel kapzel Topa nang tawh, maitak kiholimna mun, maitak kiholimna mun. Lungkham buaina om nawn lo, nopna vive kiding, nopna vive kiding. Topa na khephung ah ka ih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kiding om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin lungdamtu, na ang sungah nong pom cipit, na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Topa na khephung ah ka ih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kiding om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin lungdamtu, na ang sungah nong pom cipit, na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Halleluiah. Topa lungdam ung. Topa na khephung ah ka ih bang kong zuat ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kiding om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zuat ciang hong sukin lungdamtu, na ang sungah nong pom cipit, na khephung ah a tawntung nuamsa ing. Itna Pasian, hehpihna kumpipa, na hehpihna tokhom mai-ah sungtum pusuak dingin a kilawm lopi mawhnei na tate dik hong tangsak in, Tapa sa hong pia in, Tapa Jesu sisan kibuah in, a piang thei lo, a piang theisak, tua a nungta thumgawm Pasian kong liansak uh hi. Pa Pasian, tunin na hehpihna tokhom kong sungtum kong pusuah theihna uh nangma zing vaihawmna ahih manin ka nuam pha mahmah. Lungsim kha pumpi tawh phatna biakpiakna hong pia in, Topa na Kha Siangtho in kote lakah hong tualbawl a, nuam nong sakna telin, tunin hih lai munah hong pai na ta teng khempeuh in tua Kha Siangtho Pasian, hehpihna Pasian lawnna khat teitei tawh inn lam ciah kik kha ding ka hihna uh tel kawmin, Topa Jesu min suangin lungdam ko in, na khutkuak sungah kiap kik ta Topa. Amen. Halleluiah. Vekpi-in tuk i. Pahtawina, phatna, biakpiakna a pia Zion ta melhoih khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Pasian in ah i thungetna le laikung laidal a i geelnate hong tangtungsakin thupha hong pia ahih manin, kum thum ciangin khatvei i neih pawlpi Bible camp April kha 12 ni panin ah 17 ni dong i neih ding. 12 ni nitakin i siapipa i thungetna le thugenna tawh khonna i nei a, tua nitak tawh simin nitak thum le sun thapai ni nih Topan hong zawhpih dildel khin ahih manin, eite hong lawngin, eite ama kiangah hong kai vanvan a thupha hong pia tua Topan minthanna tang masa ta hen. Topan ah i siapa thupha pia in ah, Sia Thomas Pau Lian Tuang tungtawnin Kha Siangtho nasepna lamdang tampi tak, ni masa, ni nih ni, ni thum ni, ni thum ni ka cih ciang, ni masa pen honpawi nitak tawh Topan hong lawng khin ahih manin tua Topa min i phat a, tuni-in ah thawhkik ni, nipi ni, camp a lut teng khempeuh le pawlpi mi tuibuah kawmkal ah kawt ngimngiap sa in ah Pasian maipha zong dingah hong pai pawlpi mite, sak pan khang pan a khualzinte le online panin ah phatna biakpiakna ah lunglut takah ei tawh a hun lakhawm a Topa a phat te khempeuh tungah tua Topan a lamdang takin amah i shalom daihna mikim sungah hong lungsak ta hen. Lai Siangtho sinna nei ding hi manin i Lai Siangtho mun PowerPoint ah sim thei dingin ah nauten nong na koihsak ding a, tua mah in ah i lungsimte puahkhawm in puahpha in ah Topa thu lungngaihna lamah pai ding hi hang. Rabbi Kaduri, Rabbi a cih tak ciangin Judah miten sia, master, laihilh sia, thuhilh sia, makaipa, Topa Jesu zong a tel masiah un ah laihilh sia bangin sia aw, Rabbi, master aw, ci-in na na sam uh a. Kaduri, Rabbi a kici, Rabbi, Judah mite i Pasian nasem, biakna makai lian mahmah khatpa om a, 2006 kum January kha 28 kumin si hi. A sih a kivui tak ciangin sigal, Judah minam bekbek mi 2000 valin sigal ahih manin Judah mite tangthu ah sigal a tam pen hi ding hi ci-in ciamteh uh hi. Rabbi Kaduri, YouTube ah nauten na na en leucin hih thu nakpi takin thang vangvang a, a hangin hih siapa in, hih biakna makaipa in lai khat at a, a lai sungah a at pen siltumin lai-ip tawh hoihtakin ah a kilh khit teh a nungzui Rabbi-te kiangah koihin, ka sih khit kum khat a cin teh na na sim pan ding hi uh teh ci hi. A sih khit kum khat a cin tak ciangin tua lai a sim uh a leh a lai atna sungah Hebrew lai-in ki-at a, kei in Jehoshua, Jehoshua, Joshua ahih kei leh Messiah ka thei khin hi, ka mu khin hi. Tua in kua hi hiam cih leh Joshua, Jehoshua, Jesu ahi hi cih lai a at a nungzuite in kum khat khit ciangin ah a sim uh takteh Judahte i leitung a minam sung uh nakpi takin linglawng a, tuni dongin hih thu hangin kum 2000 le a nunglam khilamsiah ah Judah mi tampi takin Jesu Messiah ci-in Honpa Gumpa in sang ziahziah ta uh hi. Khangno 21 Zakhai nongin Jesu in Messiah hi ci-in um ta uh a, Israel gam Judah gamah pha khanlawhna nakpi takin tung ta hi. Kaduri Rabbi in a sih ma-in amah pen Judah mite lakah a zahtak phat mahmah uh, council-ah a siam mahmah, amau Judahte i thukham laibute, a thuzuihbute uh a cian mahmah bek tham loin mi tampi tak nupa kikhen dingte a kipanin ama thuzuih le ama i thupha piak tawh mi tampi takin ah shalom daihna a ngah ahih manin hih pa in nungzui nak hauh mahmah a, a nungzui tampi takte in Jesu Gumpa, Israel mite in tangthu ah a lamet uh hong pai ding Messiah ci-a a pulak khiat, amah mah in ka vision ah, ka mang ah tua Jesu hong kilang zel hi ci gen a, ama tapa in zong tua thute amau i TV channel ah gen a, tu laitak dongin Messiah a lamen lai tampi tak a om hang, Messiah, Jesu in Messiah hi ci-in a um Judah mi tampi tak kikhel ta hi. Jerusalem a pai lawmte in gen uh a, hun nunung tak ciang, hun tawpna tak ciang, leikiu li-a kithehthang Judah mite Jerusalem biakinnpi kimah hong ciah kik ding uh ahih manin ci-in condo apartment tampi tak 1990 khitin ah lam zihziah ta uh hi ci-in. Ute naute, Johan a lian 6 a neu 63na sungah Topa Jesu Khrih ahi tua Messiah mahmah in bang gen ahi hiam cih leh, mihing a nungtasak thei pen Kha Pasian, Kha Siangtho bek hi. Mihing in bangmah hih thei lo hi. Ka hong gen thute in ah nuntakna a pia thei Kha ahi hi, ci-in na gen a. Tuni-in ah nang le kei in i sim ding Pasian kammal, nuntakna kammal pen tua Jesu in ama thu a ngai, ama nung a delh, tua ma-in ah mi 5000 sangah a tamzaw khomun pum nga le ngasa tawn nih bak dipdep ahih manin, gilkial, taksa gilkial thoih nadingin Jesu hong zong aw, na lamdang a bawlte mu nuamin hong zong aw, mi tampi takte in ah Jesu hong zon ziazua laitakin tuate tungah Topa Jesu in a gen kik kammal ahi hi. Hoihtakin sim ding i hih manin ah a ma-in hih thu hong genkhol ka hi a. Tuni-in ah Messiah a um nai lo, hong pai lai ding hi ci-in a lamen tampi tak om a, Judah mite sung mah zong tua Jesu pen Messiah mah hi ci a om zong, a um zong om khin ta. Hih lai munah Judah mite, tua an zong mite lakah nang na kibulh dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ka hi hi. Keimah in nuntakna an ka hi ci hi. A tangthu, a background tawm en lai lehang, nuntakna an, note in na gil uh, na taksa uh gil, na gil uh hong vahsak thei, a kial kik pahpah ding tawntung kimang lo an a zong a hong pai na hi uh a, kei in vantung pana hong pai Pasian i hong piak nuntakna an ka hi hi. Kei hong ne in ka si dawn le uh cin na nungta paisuak ding uh hi ci tawh gen a. Ka pu ka pate un nuntakna an Mosi tungtawnin ne ngei mah uh ci a kisialpihna tangthu tawh na na dawn to a. Nang in tua leh bang na lamdang tawh ko hopih ding hiam ci, hiam ci na na dong. Hih lai munah Judah mi rabbi-te in ah bang gen uh hiam cih leh, manna moh, Pasian in ah Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam a zotna uh sehnel gamah a paipih laitakin ah a khiat manna moh pen a khang a khangin kizom in ah kem uh in ah thukham singkuang sungah beel khat tawh koih uh hi ci. Jerusalem biakinn a kisiat, galte in a suksiat tak ciangin Jeremiah kamsangpa in tua manna beel na na selsim a ci. Messiah hong pai tak ciangin tua Messiah in manna beel hong keng ding hi ci rabbi-te upna le a hilhna uh hi. Tua ngaihsun kawmin ah Topa Jesu in amah kua hiam cih a genna Lai Siangtho mun sim pah ding hi hang. Johan a lian 6 a neu 25 panin 59 simsuk ding hang a, na sim kawmkawmin hoihtakin ngaihsun inla, Lai Siangtho a sim maimai hi loin Pasian Kha Siangtho humop khum Pasian kammalin nang hopih ding ahih manin i vekpi-in ah a kituakin ah Lai Siangtho munte sim ding hi hang. Johan a lian 6 a neu 25 pan 56. Tuigal khatah hih lai na tung na hi hiam? A ci uh hi. Jesu in a mantakin ci lehang, ka na lamdang bawlte na muh uh ciangin kei hong umin a hong zong na hi kei uh a, an na khamtak uh na nek uh manin a hong zong na hi bek uh hi. A ning thei ante ngaihsutin nei masa kei unla, nuntak tawntungna an kan masa zaw un. Pa Pasian in tua an a pia dingin kei hong sehsa ahih manin, keimah in note tungah nuntak tawntungna an ka hong pia ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pasian a lungkim nadingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, kote in mu-in ka hong up theih nadingun bang na lamdang hong bawl dinga bang hong sem ding na hi hiam? Lai Siangtho sungah amaute nek dingin van panin an a pia hi, ci-in kigelh mah bangin ka pu ka pate un gam sungah manna an ne uh hi, a cih uh ciangin, Jesu in, vantung an hi lo hi. Vantung an taktak pen ka Pa in hong pia hi. Vantung panin hong pai-in leitung mite a nungtasak pa ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, Sia aw, kote tungah tua an hong pia tawntung in, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in, kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi. Ahi zongin note tungah ka hong gennop thu in, note in kei hong mu khin napi-in na hong um nuam kei uh hi. Ka Pa in kei tungah a hong piak mi peuhmah ka kiangah hong pai ding a, ka kiangah a hong pai mi peuhmah ka hawlkhia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keima ut bangin a sem ding hi loin, kei hong sawlpa deihna bangin a sem dingin vantung panin a hong pai ka hi hi. Kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ahi hi. Tua ahih manin Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in hong deih ahi hi, a ci hi. Jesu in, kei pen vantung panin a hong pai an ka hi hi, a cihna hangin mihonte phun ngeingai uh a, hih Jesu pen a nu le a pa i theih hi a, Joseph tapa hi lel hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin vantung panin ka hong pai ci thei peuhmah ahi hiam? Ci-in a kiphunsan uh hi. Tua ciangin Jesu in, note khat le khat kiphunsan kei un. Kei hong sawlpa in a kaih loh mite ka kiangah hong pai thei lo ding a, ka kiangah hong pai mi tawp ni ciangin ka hingsak ding hi. Kamsangte in a gah laigelhna uh ah Pasian in mi khempeuh a hilh a ci. Tua ahih manin Pa kiang panin thu sa-in a thei mi khempeuh ka kiangah a hong pai ahi hi. Hih bang ka cih ciangin Pa tawh a kimu khin ngei om hi ka cihna hi lo hi. Pasian kiang panin hong pai pa bekin Pa a mu ngei ahi hi. A mantakin kong genin ah, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Kei pen nuntakna an ka hi hi. Na pu na pate un gam sungah manna ne uh a, a vekpi un si veve uh hi. Ahi zongin vantung panin a hong pai an a ne mi peuhmah si lo ding hi. Kei pen vantung panin a hong paisuk nuntakna an ka hi hi. Tua an a ne mi peuhmah nungta tawntung ding hi. Leitung mite a nuntak nadingin ka piak ding an pen keima sa ahi hi. Hih bangin a thugenna hangin mihonpite khat le khat kitawng uh a, bangci-in hih pa in nek dingin ama sa hong pia thei ding hiam a ci. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong genin ah, mihing Tapa sa na uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte nungta tawntung hi a, ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka sa an taktak hi a, ka sisan dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte kei tawh pumkhat ka hi. A nungta Pa Pasian in kei hong sawl ahih manin ama hangin ka nuntak mah bangin keima sa a ne mite zong keima hang mahin nungta ding hi. Tua ahih manin kei pen vantung panin a hong pai an ka hi a, na pu na pate un ne-in a sih veve na ante tawh kibang lo hi. Kei hong piak an a nete ahih leh nungta tawntung ding hi, a ci hi. Hih thu pen Capernaum khua a kikhopna inn sungah a thuhilh. Topa Jesu in tunin nang tektek hong hopih ahih manin nuntakna an ne-in ah tawntung nuntakna na ngahna ni ahi ngeingei dingin Topa in a kammal tungtawn hong lawng ta hen. Amen. Hehpih tu kik ni. Itna sangpen tawh hong it a, kote nuntakna thupha hong pia kong biak uh Pa Pasian, tu zingsang na biakinn siangtho sung panin phat ding kilawm, pahtawi ding kilawm penpen nangmah hong phat theisak a, nangmah tawh kizopna biakpiakna siangtho nong sansak manin thupha sang mi hampha ka hih lam kiphawkin lungdamna na tungah hong puakin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, nangmah hong lunggulh a, a nai a gamla pan hong pai, nangma min hong phat na tanu na tapate khempeuh tungah a thakin nangma thupha hong tungkimsak ta in. Pa Pasian, tuni tuhun nangmah tawh kizopna biakpiakna lunggulh mahmah hi napi-in ah hong pai zo lo Topa, pawlpi mite, ka pi ka pute uh, ka nu ka pate uh, ka u ka naute uh ka phawk uh hi. Amaute omna munmun ah Topa in thupha hong piaksak ta in, lungsim nopna, lungsim daihna hong piaksak ta in, dam lo zawngkhalte, zato a om inn a omte khempeuh Topa in hong lawnsak inla, nangma hong piak damna amaute tung tungsak inla, mai nipi hunte ah nangmah tawh kizopna biakpiaknate cidam lungnuam takin hong zang thei dingin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah pawlpi sung panin ka siapa uh Sia Ai Lian Pau ahi zongin, Reverend Isaac Khen Khat Tuang, Isaiah Khen Khat Tuang ahi zongin, nangma min tawh Topa lungdamna thute tangko in ah a va zinkhia uh ahih manin, ka siate nih uh mah zong Topa in a lamdangin hong zatsak inla, amaute tungtawn lungdamna nuntakna an phulkhia luangkhiasak inla, mi tampi takte nuntakna thak a ngah nangin ah nong zat nong suahsak dingin zong a thakin nangma khut siangtho kong ap uh hi. Pawlpi sung panin khual a va zin Topa, ka siapa uh Sia Khoi Lam Thang ahi zongin, Sia Nang Sawm Piang ahi zongin, Sia Suan Khan Lian ahi zong Topa ka phawk uh hi. Amaute na min tawh khualzin vive uh ahih manin Topa nong lawhcinpih inla, na nasepna lamdangte amaute tungtawn kilangsak inla, a khualzinna khempeuh nangma minthanna le midangte in thupha nong suahsak nang, amau lunggulhna, amau kalsuannate zong a kicinna nong suahsak nang hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi mi khualzin gamvakte, gam sungah zinte, gam pua omte, Topa na zin a vakna khempeuh ah thupha hong piaksak inla, hong lawhcinpihsak ta in. Tua manin Topa, mun tuamtuam pan Zangkung hong zin a, tuni biakpiakna sung kihel na tanu na tapate khempeuh zong Topa in thupha hong piaksak inla, Zangkung hong zinna a vaite khempeuh Topa in hong lawhcinpih a, lungnuamsa lawhcingsa, amaute upna phualphual a zuan kik kim thei dingin thupha nong piaksak nang zong nangma hehpihna ka ngen uh hi. Pa Pasian, pawlpi sung panin ah ka sepna ka bawlna kibang lo hi. Nangma nasem um hi ung, kumpinu nasem um hi ung, company tuamtuam, NGO, NGO tuamtuam nasem um hi ung. Ka sep ka bawlna khempeuh Topa in thupha hong pia inla, midangte in nangmah hong muhna na khuavak a tangkhiasak ci bangin a al nong suahsak kim dingin zong nangma hehpihna ka ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitak Kawlgam sungah zong Topa kilemna kisam hi ung, daihna kisam hi ung. Pa Pasian, kilemna daihna a om theih nadingin ah ka gam ka lei uh khatvei hong en kik inla, hong puah kik inla thupha hong pia ta in. Kawlgam sung khanlawhna a om theih nadingin, Kawlgam sung a nungta Pasian nangmah hong kiphat hong kibiak theih nadingin ah Pa Pasian, sep theih bangbangin ma kipang hi. Mission nasepnate ahi zongin, crusade kibawlna ahi zongin, Pa Pasian na min tawh a kisep a kibawlna khempeuh Topa in thupha hong pia in, hong lawhcingsak inla, milim biakna nakpi takin a kitawisanna panin ah a nungta Pasian nangma singlamteh kiphut a, Jesu in Topa hi ci-in ah Kawlgam mi khempeuh in ah nangmah hong phat theihna a suah theih nadingin, Kawlngam sung a lamdang khanlawhna nong tunsak ngiat dingin Topa in hehpihna kong ngen uh hi. MBC thupha hong pia in, TBC thupha hong pia in, tua bang Topa KVBC thupha hong pia in. Tu laitak maban lianpi tak a kineih laitak ahih manin ah, mihing lam pan ka ngaihsut uh ciang mial ka sakna tampi tak om hi. A zong Topa, San Tuipi a khenkham Topa, mihingte lamet mial laite in vangliatna kilangsak Topa, KVBC, KVBA vai khempeuh thupha hong pia inla, TBC, CBC, MBC kizomin nasepna khempeuh ah lampi hong honsak a, a beisa bangmah khut kilen in ah, nangma nasepna sung mah ka pankhop diamdiam theih nangun thupha nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Nuam ung Pasian, na phuhsa Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong hong nusia het lo na hihnate kote mit tawh ka muh manun pawlpi a nei Pasian na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na hong huhna mualsuang a thakin ka hong phut uh hi. Pawlpi in lunggulh takin ah kum thumin khatvei nangma thu nungta nuntakna an lui in ah, mipite in Topa nangma sung nuntakna thak neih theih nadingin ah, nang hong thei nai lo, na sungah nuntakna nei lo mi tampi takte in ah nuntakna thak a neih theih lunggulhna tungtawn ah geelnate Topa in thupha hong pia in ah, tu zong hun nuam takin hong kipansak a, hih ciang lawhcing taka nangma hehpihna nong gualzawhpih manin Pa, nangma tungah lungdamna kong puak uh hi. A kinei lai tuni sun nitak hunte, zing nibup hunte, thai ciang hunte, Topa in a lamdang takin thupha hong pia inla, ka kim ka pam ah tui kibuak in ah, mite tui tawh a kawt dimdem laitakin kote Kha Siangtho tawh hong kawtsak inla, Kha Siangtho tawh hong nelsak inla, kote nuntakna, van nuntakna an hong vak inla, nuntakna tui a luankhiatna ka suahkim theih nadingun na zia na tong a bangin ah na nong sep ngiat ding, pawlpi cidamna, pawlpi khanlawhna, mana lungdamna thu zaitak thuktaka Topa tangko zawhna, mimal nuntakna mahmah kikhelna nong suahsak ngiat ding a thakin hehpihna hong ngen na khut siangtho kong ap uh hi. Pa nasempa ka lunggulh bangmah in ah Reverend Thomas Pau Lian Tuang nang hong puak a, ama muk le kamte na zat ngei bangin lamdang takin hong zang khin na hih manin Topa lungdamna kong puak uh hi. Hong zang lai ding na hih manin Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Ka siapa muk le kamte ama nuntakna mang Topa hong cidamsak inla, hong thahatsak inla, hih hun sung khempeuh ah a lamdang takin Topa nangma nuntakna an amah zangin hong lui khia ngiat inla, ka kha hong gilvah ngiat a, kote nuntakna tui phul ngiat a, kote nuntakna thak ka ngah bangun midangte a dingun hong suahsak ding. Siapa nuntakna, ama i muk le kam a lungsim a ngaihsutna, hong kipiakkhiatna khempeuh Topa in hong sang a, hong zang a, thupha nong suahsak dingin a thakin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, siapa hih tengah hun hong zat laitak a nutsiat zi le tate Topa in hong kepsak ta in, thupha hong piaksak ta in, siapa le tanu tapate le om khawm inla, siapa in suakta taka nangma thu nungta tangko theih nangin ah sianu naute teng cidamna Topa in hong piaksak ngiat ding, pawlpi mah zong Topa in hong kepsak a, ama khualzin hun sung lunghihmawhna a om het lo dingin ah Grace Tuiphum pawlpi mah zong thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, Bible camp a dingin ah a piakhia Topa na mizatte khempeuh hangin lungdam ung. A gim a tawlte khempeuh hangin lungdam ung. Thatang gim zong om ding, lungsim gim zong om ding, Pa Pasian, sum le pai tawh mapang zong om ding, nangma nasepna sung mapang khempeuh mu na hih manin Topa ka lung uh dam, tel na hih manin Topa ka lung uh dam. Amaute kisapna sak bangbangin van thupha, lei thuphate tawh nong dipkiksak ngiat ding hehpihna kong ngen uh hi. Tuni biakpiakna hih ciang nong zawhpih ka lung uh dam. Biakpiakna sung pai na tanu na tapate Topa in hong lawng ngiat inla, nangma phatna la saknate tungtawnin, nangma thu nungta tangkonate tungtawnin ah kha meima mite in damna ngahna suaksak ta in, lungsim meima zawngkhal mite in ah lungsim tawldamna sanna suaksak ta in. Pumpi citasate na zungzung, gim zungzungin, khut le khe teng giksa in, Topa, a zawngkhal mi khempeuh a dingin ah nangma kammal sung damna thupha kitel takin a sanna suaksak ta in. Kha Siangtho aw, nang sem ta in. Kha Siangtho na mite hong lawng kim ta in. Kong pai lam uh le ka ciah lam uh a kibang het lo, a kilamdang ngiat dingin kote nuntakna kimah nangma nasepna a lamdangte hong kilangsak a, tuate khempeuh na minthanna nong hisak ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin lungdam hong ko-in na khut hong kiapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Zingkal pha, zingkal pha, zingkal pha. Eite hun pha hun nuam hong ngahsak i biak Pasian minthanna khempeuh a thakin tang ta hen. Ama min a phat ama lunggulh khempeuh tungah ama nopna thupha hong tungkim ta hen. Nakpi takin lungdam angtang hi hang. Pasian thupha hong pia in i pawlpi lunggulhna teng kicingsak a, Bible camp hun nuam takin i kipat tuni ciang dong lawhcinna tawh i gualzo a, Pasian tawh lungdamna i ko mah bangin ah eite itna deihsakna tak tawh a pawlpi innkuan zi le tate maban teng nusia i pawlpi a ding Topa min tawh hong kipumpia i siapa tungah zong nakpi takin i lungdamna hih lai mun pan i pulak hi. Bible camp hun sungah hong kihel thei lo pawlpi mi, nu le pa, u le naute in i siapa a kua hi ding a cih zong mu nuam ding i hih ciangin ah, tutung Pasian mizat i siapa Reverend Thomas Pau Lian Tuang hehpihna tawh siapa hong ding phot dih uh. Khutbetna tawh muak dih ni. Pawlpi buppi tangin ah i Topa min tawh thakin hong muakin lungdam mahmah ung cih muakna hih lai mun pan pulak nuam ing. Siapa pen tu laitak Grace Tuiphum pawlpi ah associate pastor a sep laitak hi a, Pasian thupha hong pia in ah i minamte omna munmun ah lungdamna thu tangko in ah hong zatsak siapa hi cih leh, Pasian in a innkuanpihnu sianu tawh tapa khat le tanu nih pia, tapa upa penpen tu kum tan 10 a phi laitak hi a, tan 10 a phi khit siapa sianu hiam, tapa upa pen hiam khat in hong zui leh ci-a i lunggulh ciang, sianu lah vai manlahna tampi tak om, tapa upa pen lah Pasian hong piak ka pilna ka hih theih bangbangin ah sang kah zo lo, sang naupangte laihilh kikna in sang khak sung ka zang ding ci-in ah, eite huai mahmah, tan 10 lai phi kawmah kim le pam ah sang kah zo lo, pilna lunggulhte laihilh ahih manin ah sianu le tapa hong pai thei lo hi cih, tua sianute naute hong zui kei si e ci-a lamdang i sak khak leh Pasian nasepna sung innkuan in ah mapang khawm hi cih tua lungdamna le innkuan umzia hong pulak nuam ing. Tua lo nguai nu le pa u le nau, tuni i biakinn a masa penpen hong kikhawm i om khak leh hehpihna tawh na mai tawh hong lak dih ve uh a, a khatveina hong kikhawm i om khak leh. Om lo maw? Hong kikhawm ngeisa vive ahih manin ah lungdam hang, ei teng i kimuh khop kik, Pasian min i phat khop kik theih manin ah nakpi takin lungdam cih lungdamna pulak nuam ing. Tu sung teng i Bible camp tawh kisai i maban ding themkhat hong pulak nuam ing. Tuni pen a kikhawm zahzah sun an ne khawm ding hi hang. Kei Bible camp a kah hi keng, kuaman ci lo in ah sun an i vekpi in ne khawm ding hi hang. sunlam nai 1 le a lang panin ah thusinna maban kizomto suak ding a, nai 4 ciangin ah a nekna nitak hunte kizomto ding a, nitak nai 7 ciangin ah biakpiakna kikhop kizomto suak ding hi. Nute pate, u le naute, hong ngai mahmah hi ung cih a pai theite tangin ah kong ngaih mahmahna uh le kong phawk mahmahna uh hih lai mun pan hong pulak kawmin ah, hong pai nai lote zong hong pai ta peuh un ci-in ah itna tawh kong sam nuam uh hi. Hong pai nuam lai na om uh leh, a kihel nuam lai i om leh kuamah zekai nai lo hi hang. A tung masate le a tung nunungte zong i san ding thupha kibang thei lai veve hi. Hong pai nuam lai khempeuh pawlpi in ah kong kikhak lo a, hong pai zahzah tawh lungdam takin ah thusinna maban kizomto suak ding hi cih tua i maban neihna hong pulak nuam ing. Themcik le khat tuni department kikhop zong om lo ding a, thusinna zom ding i hih manin ah hun themcik khat kong lak beh nopna, pawlpi in ah Bible camp i neih cil hun lai-in ah MIT kizang hi. Tua lai-in ah i sia dingin Reverend Zam Khan Khual, Tahan Tuiphum pawlpi kem siapipa Reverend Zam Khan Khual le Reverend Dam Suan Mung kizang hi. Min lamdang sa, khat Sia Khual pen amen cih zong a deih lo pawl. Sia Mung Tawng pen amen, halleluiah ci a, ahi ziazia. Hihte nih zangkhawm thei ding i hiam ci a dotna tampi tak om. Ahi hang Pasian a lem penpen ah hong gualzawhpih hi. A nihna i zat pen Sia Mung No, Reverend Nang Khan Mung hi. MIT mah hi. Mun i kawm hi. Tua zawh ciang a thumna i zat pen Sia Do Khup, Even Lang Do Khup hi. Tua laitak in i biakinn i lam laitak hi a, biakinn kizo nai lo in ah, ahi bangbang tawh a tungkhuh cih zong om nai lo, a upna cih zong om nai lo pi in ah hall sungah a kizang hi. Biakinn ding napi in a pum nai lo ah, Even Lang Do Khup, Sia Do Khup tawh kizang hi. Tua zawh ciangin i zat pen Reverend Pau Lian Mung, Pau Lian Tuang, hi lo maw? I khial kha pah pai, Pau Lian Tuang, Pau Lian Mung, a pawlpi kibang. Reverend Pau Lian Mung hi. I biakinn kizang ta hi. Tua dan aircon kinei nai lo hi. Siapa bang kawt kim dimdem in ah, a kawt kimsa in tentan man ciang zin a va zuan den hi. Tu in ah Reverend Thomas Pau Lian Tuang hi. Pasian hehpihna tawh i biakinn kiman khin a, i thungen i siapipa bek hi lo in ah, thungai khempeuh in kuaman maizap tawi lo in ah, a vot hilhial nuai-ah Pasian thusinna hong neisak hi. A dawl a dawl a thupha hong pia Pasian in minthanna tang ta hen. Ngaihsunsun, ngaihsunsun leng Pasian nasepna lamdang zungzung hi. Pasian tawh pawlpi in lungdam i koh ding tam zungzung, tam zungzung hi. Ka lungsim sungah ka thungetna khat hong pulak ning. Hong tung ding kum 3 kik i Bible camp ciangin, pawlpi kum 25 i cin Silver Jubilee zong tawh kituak toto ding a, tua hun ciangin ah i biakinn tungah mi dim zihziah bangin tu laitak pasalte lupna social hall ah mi dim dingin Pasian ka thungetna hi. Tua dingin thu ngen khawm ding hi hang. Tua zawh ciangin i pawlpi mite a tam zaw deuh, a lom um zaw deuhna, yuzana, Myaungdagon ah biakinn i neih zawh nai kei phial le zong, inn khatah a gamlang pai zo lote in ah hih lai hih bang lianlianin a muh theih nadingin TV pan, video pan lakin ah a ki-et theih nang, thakhat thu a hih lai bang lian mah amau zong a muh theih nangin Pasian kiang thu ngen ding hi hang. Kum 3 sung i kalsuan nang a dang tampite hi lo, kum 3 ciang i neih kik ding i Bible camp a dingin ah i thunget ding pen a tungah mi i dim bangmah in social hall mi dim zihziah nang. Tua bek hi lo in ah a munmun a phualphual a ten hih lai mun bang lian mah ama mun ama phual panin ah hun a zat theih nang thungen ding hi hang. Tua ni tua hun hong tun masiah pawlpi mi khempeuh kuamah a pe lem lo dingin Topa in hong kem ta hen. Tua ni tua hun ciangin zong a lamdang mahmah a dawl a dawl nasem, Pasian nasepna, Pasian vangliatna a mukim dingin Topa in thupha hong pia kim ta hen. Ka lungdam. Gift tawh kisai sumpiamna nei nuam hang a, tuma in ah i gift tawh kisai pen tawm hong gen nuam ing. Tua in ah Pasian hehpihna tawh nuamtakin kizang thei ta hi. Ahi zongin hih i lift a set a kipan a lamna dongah a dawl a dawl a a kipia toto hi a, a hun a hun lianin i sum pen lift tawh kisai in ah i sum kaihkhop pen kicing lo ahih manin ah a kilei tawi toto hi. I pawlpi panin ah a beisa in tu nungah hong kicing a sa ah teng 100 lei ban hi hang a, tu teng 100 pen a dang hi lo in ah sawm a khat i kaihkhop ngiatngiat sung pan a a kilei tawi hi. Tu khit ciangin TCC ten, TCC inn le huang tawh sang tawh hoih taka a din zawh nading ci-in ah Friends of TCC ci-in tu pan a kipawlna pan uh a a ngah uh sum teng 80 a kitawi hi. Tu-in ah i set, i lift set tawh kisai a nunung pen piak hong kul leuleu ahih manin ah tu lai-ah zong i lift sum ngah pen kicing zo nai lo ahih manin ah pawlpi a teng 50 bangmah a kilei tawi hi. Tu teng 50 ding a ka cih bang teng 50 i cih pen a mun dang pan hi lo in ah sawm a khat i kaihkhop ngiatna sung pan a a kilei tawi hi. Ahi zong Pasian ah tun nuamtakin zangsak thei, a set tawh kisai pen zat khuan zong ngah khin in ah Topa tungah i lungdam a, tu lian a i leibat lai pen teng 200 le teng 30 bang hi cih zong i theih ding in ah pulak nuam ing. Bang hiam cih leh pawlkhat in zong lift la kiman khin a, bangci a sum kidongdong lai hi ding hiam aw, a ci kha zong om ding manin ah, i sum donte pen i lift leibat lohna ding ahih manin kuamah tek in ah hanciam a i piak ding leh mailam ah a sawt lo a i piak gai zawhna ding in ah mimal thungetna zong kisam ka sa hi. A tamzaw i muh ngaihsutna ah ei ai tuam in ah bangmah pia zo lo ka hih manin ci-in kithanem kha ding hi. Ahi hang thu ngen ding hi hang. Ei in i piak zawh kei hang a pia zo ding Pasian in ah hong puak ding hi. Sum bawlten sum tampi piang mecin, nasem silbawlten ah nasep silbawlna ah met tampi hong ngah leh tu panin ah ei i piak zawh kei hang, thungetna na pang peuh leng ah Pasian pia zosak ding hi. Tua ahih manin thungetna pang ciat ding hi hang. Ei tha le ngal tawh ahi zo ding bangmah om lo hi. A beisa lift sum zong pen pawlpi mite hanciamna tawh i piakte banah gam sung gam pua kuamah tek in ah hong deihsak a, hih biakinn pen Khazih le minam a ding ci ahih manin i minampite in zong lunggulhpih a hong kipia tek a, tua ciang a zing zo ahih manin ah mailam zong thungetna hanciam lai ni cih ken tu teng tawm nawn gen ing. Lungdam ei. Sum piam nawn ei ni. Vanglian Pasian, kote biak Topa aw, tu zingsang biakpiak kikhopna tu ciang dong nong gual tawh pin hang lungdam in min kon phat uh hi. Tu-in Topa, ka lunggulhna om bangmah in pitekte a kipan, a dam lote a kipan, nupi naupai le nupi naupuate a ding ahi zongin lunggulh in kah set kah lei tua ciang non gualzawhpihnate ka muh ciangin lungdam in min kon phat uh hi. Tu-in zong Topa, pawlpi buppi in zong a dam lote bek hi lo, pi le pute bek hi lo, a neu a lian ka vekpi un ah zat theih dingin hong lamsak na hih man Topa, na hehpihna kicing kon phat uh hi. Topa, tu-in zong lift tawh kisai in leibat hau lai ka hih manun Ka piak zawh nading uh mihing pawlpi mi khempeuh ka mitlip un hanciam in ah, thasan in ah Topa, tu-in nang piaksa hehpihna thupha tampi lak panin lipa din kon khen khak uh sumpite nangma khut puak suan kon ap uh hi. Thupha hong ciaksak inla, a kizat a kicekna mui bunin nangma gam a ding ah nasem siate mahmah zong sungtum busuak a to suaksuk a, a tawntung a nangma nasemte zong a zat theih kah le hi-in, pawlpi mite mahmah in zong nangma thu nungta tua sanga piting zaw a thei bek hi lo in ah, nangma sungah khamuanna ngiat nei a, pianthakna ngiat nei-in, a khangto pawlpi ka hih ngiat nading uh kha thu-ah leitung thu-ah etteh huai pawlpi ka hih nading un Kha Siangtho Pasian thupha hong pia ta in. Tuni a kon kaihkhop uh sumpite a siangtho pen hong zatsak inla, nangma deihna bangin a kizeknate ah a muibun dingin thupha hong piak ding lungkulhin Topa Jesu min suangin na khut phawk suak kon ap hi Topa Pasian aw. Amen. Topa hehpihna in i mawhna khempeuh tuam zo hi cih hehpihna in ah, ei mawhna i khialhna Pasian tawh i kilangneihna khempeuh beisak hi cih maw. Tua, tua, sa khawm ni, zan ni sinsa hi. Hehpihna vanglian, hehpihna vanglian, singkhuam tung vai teng siangsak zo, hehpihna lamdang, hehpihna lamdang, singkhuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo. Hehpihna vanglian, hehpihna vanglian, singkhuam tung vai teng siangsak zo, hehpihna lamdang, oh, hehpihna lamdang, singkhuam tung ka mawhna khempeuh tuam zo. Tuam zo, hehpihna tuam zo, tuam zo, tuam hong tung kik hi. Ka zumna teng sel in, ka hih bang nong sang hi. Miding nong tangsak hi. Tu nong hehpihna hong tuam zo. Tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo. Tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo. Bangbang ka sem khin a, koikoi ka tun zongin, bangbangin ka pum a, kei nong hong tung kik hi. Ka zumna teng sel in, ka hih bang nong sang hi. Miding nong tangsak hi. Tu nong hehpihna hong tuam zo. Biakinn live a dingin ah sum le pai tawh a kihel mimal kim khat ciat tungah Topa in ah a zah tampi tak at kik ding thupha hong pia ta hen. Hih hun sungah phatna hong neihsak a tate khempeuh le a za ngai khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah siapa i hong gen ding thulu in singlamteh kipotsak in cih thulu tawh siapa i hong teel Lai Siangtho mun hong sim ning. Galati a lian 2 a neu 19 pan 20. Galati a lian 2 a neu 19 pan 20. Thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mah in kei hong that khin ahih manin thukham tawh kisai thu ah misi bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khrih a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Tua ahih manin tuhun a ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khazih hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keimah adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. I simkhia Topa kammal i tan ciat ding Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Church Choir Vantung Nopna Ka Lung Hong Dim cih i ngai khit tak ciangin ah hanthawnna siapa in ah hong dong suak ding hi. Shalom. Shalom. Khat le khat shalom na kipia dih vo guai, na khut uh na ki. Lawm aw, biakinn sungah i kimuh mah nuam mawk ei ci khat le khat na kiho lai vo. Topan tu sun hong guak suaksak kei ta hen na kici lai vo guai. Jesu kiangah pai peuhmah guak ciah kuamah om lo hi. Amen. Dam lote, damna lunggulhte peuhmah damsa in ciah a, gilkial a paite hong gilvahsa in ciah hi. Lungkham mite lungdamsa in ciah uh hi ei. Amen. Tua manin pawlpi sungah bangbang hi ta leh lungdamna thu, gospel pen a inntek ding thupi mahmah hi. I lungdam leh i thalawp hi. I thalawp peuhpeuh leh i maban kisem zo hi, ma kitun hi. Tua manin i lungdam kei leh i thadah pah a, i thadah peuhmah leh sum le pai i nei phial a, i cidam phial zongin ah bangmah kisem zo lo hi. Tua hi takteh pawlpi, innkuan, kuamah takin lungdamna thu gospel pen innteksak ding thupi mahmah hi ci-in ah pulak beh nuam ing. Tutung denin church pastor in ah hong pulak mah bangin ah nong phawk khak uh ka lungdam hi. Pasian itna nuai-ah Topa in ah hong hehpihna tampi takte hih munah zong a deih mite adingin ah hong piasak toto lai ding ahih manin ah ka angtang hi. Topa minthanna hi ta hen. Khai le guai, tuni sun in ah i ni tha ding mah hi pahpah ei, Nipi ni pen. Ei adingin ah Pasian geelna tampi takte i et tak ciang, tanglai khawngin thukham khawng a sim tak uh ciang a ni bup dekdek phial mah in ah amau a na ngai tingteng uh ahih manin ah tuni zong vaidang tampi nei kha mah ni. Ahi zongin Pasian ading mah i hun a pia ahih manin ah Pasian thu sungah lut khawm leng cih itna tawh hong zawn khawm nuam ing. I thulu dingin nan khut tung tek uh na tawi ding uh a, singlamteh kipuasak in cih Topa adingin ka nuntakna ka piak nang le ama nasep nanga hong sapna Topa kammal ahi hi. Tulai Khristiante i tapidaw, Zomi tapidawte hat theih lua mahmah ahih manin ah, tua hangin singlamteh kipuasak in cih tawh tusun hun pawlkhat zang khawm leng a ut ka hi hi. I sim Lai Siangtho simna Paul in singlamteh tungah Khrih a kikhai lai-in kei zong amah tawh ka si khawm hi ci ahi ve. Ahi zong a taktakin ci lehang Khrih a kikhai lai-in ah Paul bel ama pumpi kikhai nai lo hi. Bek tham lo-in ah tua Jesu i nungzui thu um mite zong a pi muh het lo khat le a bawlsiate zong tha a pia khat hi. Ahi hangin amah mah hong kikhel a, tua Jesu tawh maitang hong kituah tak ciang singlamteh tung amah mah Jesu tawh kikhai kik hi. Halleluiah. Tua bang dingin Topan mimal sim tu sun in ah a thakin thupha hong pia hen. Tua hi ta singlamteh i cih pen tuni ei tapidawte in angtanpih mahmah hang a kipak hi hang. Ahi zong singlamteh pen Jesu hun ma pekpek in ah na na om khin hi. Ahi hangin Jesu hun ma peka singlamteh pen a maizumhuai, a mindaihuai, a lipkhaphuai singlamteh hi a, kumpi lehdote, mithatte, leitunga zong si dinga a kilawm lo lei le van kikala hamsiatna a sang penpen in zong a kingaihsun gawhlupna hi a, tua mun santakah Jesu hong sih mawk tak ciang mi khempeuh in ka laisai, hih Pasian tapa maw leh lei nangawna si dinga kilawm lote, kumpi lehdote, mithatte, pawngsualte kithahna hi Jesu si mawk ahih manin ah manlian ei, a gengen thu teng a mawkna hi ei. A kampau khempeuh tun kilang ei, ama hihna taktak a zuaupi hi ta hi ci-in mi khempeuh in singlamteh tungah Jesu hong kikhai tak ciangin a lu peisan uh a, a nehpiksan uh a, cilphih in simmawh bawl uh hi. Amah tawh kikhaikhawm tektekte nangawn in ah simmawh bawl in ah zahko uh hi. Bang hiam cih leh tua hun lai singlamteh peuhmah a kihhuai penpen sihna ahi hi. Tua ahih manin nungzuite zong ka laisai guai i Topa, singlamteh tung si tangial mawk, bangci nawn ding, nak maizum hang ei zawzen, kum thum tangial kizui kha hiau mawk, ci-in ah zum mahmah in amau zong inn tekah ciah lel uh a, a dap takin ah gel gialgial uh hi. A zong ni thum ni tak ciang Jesu pen vangliatna tak tawh hong thokik in ah kumpite, galkapte, uliante, thu um mite, nungzuite kiangah a banban hong kilat tak ciangin a laisai i Topa thokik ei ci-in ah om omna tek uah thu um mite zong a lungsim uh a upna uh hong thokik hi. Amen. Halleluiah. Tunin tua a thokik Jesu a pahtawi i hi hi. Tua nungta Jesu a bia i hi hi. Topan minthanna tangtan khatvei khutbetna pia ziahziah ni guai. I biak Jesu pen ei a pahtawi hi hang. Tuni-in ah ama i nasep ni, ama i tawlngak nite a tang, zehtangte i hi kei a, a thokik Jesu a bia a pahtawi i hi hi. Tua leh munmun ang kikhai kaikhawm guai aw, i Topa thokik hi, i Topa nungta kik hi, ko kiang kilang hi. Tua ahih man ko mu ung ci-in tua mun khat bangah nungzui khat na om kha lo khelkhel in ah tua pen Thomas. Um keng. Nong khemkhem uh hi. A sih ka muh gige, a laitah ka muh gige, hong khem zo kei nuteh, ci-in ah na tang nial hi. Zong a lawmte na gengen hang gen nading dang om nawn tuan lo ahih manin ah, tua ahih leh lawm aw, nang zong hong pai inla kikhopna sung hong kihel kik sin dih in. I Topa kote lakah hong ding lian mawk hi. Kampau hi. Kisukha thei hi. Kha bek hi lo hi, pumpi nei hi, ci-in a gen tak uh ciang, ahi teng tingteng lah kum thum tangial ka kithuahpih hi a, zuau phuak lua lah om khol sam lo ahih takteh, hong khem kei kha mawk mah un ci-in a takpi hiam? In ah va kihel dih ning ci a, a va kihel leh Jesu hong kilang takpi in ah, Thomas aw, um lah nawn kei in. Hong pai inla hong lawng in, nong up kei leh ka khut pawnte, ka pang pawnte, ka khe pawnte lawng in, ci-in ah Jesu tawh maitang hong kituah tak ciang, a sih dong Jesu a ding a nuntakna zang hi. Halleluiah. Tua hangin ah Kha Siangtho in kei zong hopih in, neu tunga kipan khatvei zong na na gen ing. Ka neu tunga kipan tapidaw hi ing. A zong pianthak a kici pen thei kha lo hi ing. Biakinn kikhawm lel, Sunday school kah lel, sia siamah teng hilhna teng aw aw ci lel, um keng zong ci lo zong a um mah i ve. Ama hong gen teng nial ding om lo ci a um toto hi lel in ah, ahi zong Kha Siangtho in kei hong lawn lian tak ciang, hih up mawkmawk na hi kei ei, kilamdanna om hi mawk ei ci-in ah, tua panin ah ka min nangawn hih kong vawhna tua hang hi. Kei sia siamahte thu zong nial khol lo in ah, pastor teng ci zong nial khol lo napi in ah, ahi zong kei a ding khat om kei leh tua bang mawkmawk tawh vantung kimawk tun kenteh a ci tiuteu pawl hi. Ahi zong Kha Siangtho in amah tawh maitang kituahsak hi. Halleluiah. Lamen nungzui teng tua bang hong kimuh tuah tak ciangin ah, ka lai nungta takpi, Topa nungta hi lo maw, ci-in ah amaute tawh ni 40 bang hong kithuah in ah, tua tak ciang limtakin kamvai khak a, Olive mual pan vantungah kei va pai ding, na om nading mun va bawlkhol ding, khatvei ciang ken hong sam kik tektek ding hi. Ka Pa inn sungah om nang tampi tak om hi. Tua munah note hong la kik ding hi. Johan 14 a neu 1, 2na ah ci hi. Amen, nungzui teng lawp lua, tua hi leh ka lai guai aw, i Topa nungta hi ei. A gen khempeuh tun a lungsim ah nungta kik ahih man tua thu teci leimong dongah na gen ding uh hi ci lian mawk ahih manin ah, a hih theih sunsun hong gen in lawp takin hong gen uh a, gospel hong pai pah ziahziah in ah, tua leh mi khempeuh lungdam mahmah ziahziah ding a sak uh leh, na kilungdam khin khol lo in ah, a lungdam lote zong mi maimaite na hi loin, thuneite, kumpite, biakna makai lianpipite na hi mawk ahih manin amau a dingin nawkhak mahmah hi. Hiang hi ta leh tua thu mah gen teitei, gen teitei in ah, Jesu in note tawh hong omkhawm ding hi. Jerusalem ah na ngak un, Kha Siangtho huhpa hong pai ding hi ci pen pai takpi mawk ahih manin ah, Tua Kha Siangtho ompihna cinate damin misite nangawn thosak thei uh hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Jesu pen nungta hi. Tu sungsun hon khat dam khin ding hi a ngei guai. Zan nitakin zong Topan hon khat lawng khin ta hi. Limtakin ah na zatui mattante zong om ding hi. Na na ciamteh in diary na na gelh in tua tawh si lo ding hi teh. Tua leh amau zong tua bang a hanciamnate pen langpanna tampi hong thuak. Makaite in hong man, sat, hih bang peuhmah thu gen nawn kei un. Tua na gen uh Jesu thu gen nawn kei un. Ama min tawh thu hilh nawn kei un. Na thei un ah nakpi takin satna, vuaknate hong thuak uh a, hi ta leh tuate mah angtanpih uh hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh amaute in ah a nungta Jesu bia ta uh ahih manin ah, bangbang te leh guai aw, hih pen zong kigen thei nawn lo a, hangsan takin ah i lawp bang lo in kigen ngam lo mawk ahih takteh zong kihonthuah luailuai dah ni in ah, i tunna tek ah nasia takin sem ni ci-in ah amau zong gelgialgial in a tuntunna Jesu gen tangtang, gen tangtang in ah, a genna uh hangin mite pen a ni a ni in kikhelkhel mawk hi ci ahi ve. Amen. Tua leh bawlsiatna khang semsem amau zong tua banin ah, Khristian ahih leh ahi lo nangawn thu um mite in hangsan takin ah mipi mai zong gen ngam khol lo a, amaute bang tawh kiciamteh hiam cih leh singlamteh tawh na kiciamteh uh hi. Thu um mi ahih leh ngasa lim khawng na suai in ah singlamteh khawng lampi a kituak a laisai, hih pen maitai ei, a maisuah dan hoih ei, thu um mi hi ngelngel in teh cih a ki-upmawh uh leh lampi tung singlamteh khat khawng na suai in ah, hia pan singlamteh khat khawng na suai in kikheng suakin, dena lawmpa tunna munah singlamteh khat na kisuai leilakah mu, nung hei lian. A hia pan zong singlamteh kisuai kei leilakah mu, nung hei lian, kidelh kikin kingawngkawi in ah, lawm aw, na zin na vakna lem hiam? Lungdamna thu teci tam na panna a lem hiam? Haksa na sa lua hiam ci-in ah kikawi in khitui luangin thu ngen khawm mawk uh hi. Khristian i cih pen tua dana a ki-itte ahi hi. A nasep uh kibang hi. A ngimna uh kibang hi. Bang hiam cih leh hong sawlpa khat ahi hi. Tua bangin ah kikhen zel uh in, na hong sem tawh, hong sem tawh a, mite pen ahih leh a za masasa lunglut mahmah ahih manin ah, thu um mi hong tam semsem hi. Bawlsiatna khang semsem ahih manin ah, tua hun laitak pen singlamteh a kiselsim hun kici hi. Singlamteh pen a langtangin kipholak ngam lo hi napi, mihing sungah sungkhan mahmah in ah, a tul a tulin khang zen hi ei thu um mi pen. Peter in teci pang guai aw, kei ngiat nong theih uh hi. Tua ahih manin ah tua na langpanpan uh, Jesu pen Pasian Tapa hi, sihna panin thokik hi, amah Messiah hi, ci-in dena siamah nu in a gen mah bangin ah tua lai pekpek a Judah mite in a na sang zo lo khin hi ta a, amah limtakin teci pantakin amah thokik hi, amah Pasian hi, Pasian Tapa i ngaklah Messiah hi, a gen takteh mi a tul a tul, 3000 bang, 5000 bangin kikhel ziahziah mawk ahi ve. Tapidaw pen sungkhan kei. Tua hi cianga mite pen so kei, a omna uh gen cih taka gen, kikhak zo lo. Tu hun bel kisawl zo lo. Tua hun lai-in ah kikhak zo lo. Gen cih takin gen uh ahih man hiate khoh zawh lo. Kikhawl kei un ci leng kimusim lutlut veve teitei. Thu ngen khawmkhawm dah un ci ta leng, nupite khawng kimu simsim, thu ngen khawm simsim. Ei bel hi hangin Pama pawlpite khawng bang pen guai nupite sa nini khawng thu na ngen khawm zel bek ve vua, kisawlsawl ta leh sawl zawh lo. Taklaite tua dan hi lo. Thu ngen khawmkhawm dah un. I na nan uh huan hithiat lel un la, tu hithiat lel un, numei peuh vakvak kul kei ci ta leh kimu mu mai, thu ngen khawmkhawm mai. Ai ciangah vangliatna tawh kidim uh hi ci ei ve. Halleluiah. Na lamdang piang den kei ei ve. Tua hi ciangah bawlsiatna zong khangsem, khangsem, khangsem inah amau la tatuan lo ahih ciangah tua mi khoh zawh loh mite pen Antiok khua paninah Khristian a kici ahi hi. Sawltak 11:26na ah kimu thei hi. Namen tuate hong thahat semsem a, hong liat semsem tak ciang kumpite nangawn lauta ahih maninah nakpi takin bawlsiatna hong thuak a, kum zalom 300 kim ciang khawng, kum zalom thum ciang khawng, AD 300 kimkim dong nasia takin bawlsiatna thuak uh hi. Jesu um mite pen thakhat in ah thupha sum khawng a ip a ip a sang uh hi khol lo ahi. Bawlsiatna nakpi taka thuak, zin kheukheu, pai kheukheu, a tuntun a Jesu thu gen mite kikhel, bawlsiatna khang semsem in ah AD 50 le 60 kikal kim khawng bangin ah Nero in ah nakpi takin bawlsia, tua bel Tapidaw tangthu ah i vekpi in ah thei ding hi hang. Tapidawte mawhsakna vive na lianpi sem in ah khuapi nangawn halin Tapidawte ngawh in a lomlom in ah man a, Tapidaw na hi lai dih uh hiam, na kikhel dih uh hiam, ama kikhel cih pen Tapidaw pan daw lo ah. Tua le humpi sang gilkial mahmah a kikhum tua ganhing thongte kimawlna tual danin omsak in ah tutphah a kimkot ah tu lai-a bawlung etna bang zihziah in ah kibawl in, tua teng mipi tusak zihziah in ah Tapidaw Khristian a kicite tua laizangah koih a, humpi sangte kong hong in ah tuate in balkham ziahziah, balzan ziahziah in na mu uh hiam? Khristian a kicite pen hih bang kibawl ding hi. Tun Khristian hi nawn kei nung, kei tawp ning na cih leh suakta ding ci-in ah, na tawp nop kei leh nang zong hih bangin ah hong kibalzansak ding hi ci-in nambat pia diudeu, khat, nih, thum, li, nga, 10. Tun nga dong pusuaksak, humpite in balzan ziahziah, guk pan 10 dong, kei Khristian ut nawn kei ngei a cih leh khah, Khristian mah hih teitei leh humpite balzan dingin ah tua bangin kong kihong hi. Tua bangin ah mite lau mahmah dinga Khristian pan tawp ding uh hi ci-in a ngaihsut a, ahih leh na tua ci het lo a, khat pan nga dong a kipaisak tak ciang guk, sagih, giat, kua, 10-te in ah a mai-a paite kiang, lawm aw, a sawt loin nang i Topa tawh kimu ta ding hi teh. I Topa na na hopihsak in, den ciang ka lawmte zong nga hong pai ding hi na na cihsak in, ci lel uh hi. Si ngam uh hi. Tulai hun ciangin ah Jesu a dingin ah sih ngamna sang nuntak ngamna thupi zaw hi kici, tua zong thupi mah. Nuntak ngam ding zong thupi mah hi. Nungta ngam in teh hih khawng i sih lei lai sang cin gel kawikawi, gel kawikawi in ah tua bawlsiatna khawng i sat khawng i thuak sehseh sang cin gel kawikawi tek leng cik ciang pawlpi piang ding hi. Thuak le zong thuak ngam kul hi. Nuntak nang om le nuntak ngam kul mah hi. Hangsan mahmah uh a sih ding nangawn awlmawh lo hi. Bang hiam cih leh amaute sungah singlamteh hing hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah a bawlsiatna khawl tuan loin a birthday bang mi siangthote man in ah khuam tungah sikkhau tawh hen a meitui buakin hal ci zen hi. Tua meikuang nuai-ah zu dawn kawmin a birthday bawl a, zu ne in om laitakin ah a tung lam pan aw khat ging in ah lamdang sa in ah et toh leh, "Happy birthday to you." Meikuang sung pan mi siangthote in sak zo lai hi ci hi. A sung uah Jesu singlamteh nungta hi. Tulai Khristiante le i sungah a nungta om maw? Meikuang tawh hong kibin ai kei. Hia pang pepeuh le ta kilawpsak a zuau pinte dek suai dang bang kisa tuanna ci pah sasa in ah meikuang tawh hong kibi hi nai lo pen en thuak zo peuhmah lo hi hang. I sunglam limtak et kik kul hi. Tua in bawlsiatna khan semsem zah, tapidaw khang sem, khang sem, khang sem in ah khawl tuan lo, miksi kawholh bang hong kibehlap, hong kibehlap toto in ah bawlsiatna kawm mah ah nakpi takin ah hong hanciam uh hi nungzuipite le thu umte in ah. Kum 130 khit khawng tak ciangin ah 300 le cih khawng ciang damdamin 311 kim khawngah tapidawte zong hong tam mahmah ta ahih manin kumpite in hih bangin mawk bawlsiat ding hi lo hi. Upna khat pen tua bangin ah mawk suk mawkmawk ding hi lo hi. Tapidawte tua ci thahthah nawn kei un, tua ci bawlsiat kei un cih khawng hong pia tei napi uh ahi zong a munmunah tua pen mi kimin zui lo hi. Miuhpi sung khawng kizui leh hi bek dinga, ne khawngah ei kiang mah bang hi lel hi. Bawlsiatna pen om veve, om veve in ah tua sungah a minthang mahmah khat pen 300 khit deuh, 313 khit deuh khawng tak ciangin ah Constantine kumpipa in ah a gambup pen Khristian biakna suah hi. Amah pen gal zo thei lo. Gal lel den in cimawh lawhsam den kei ahih manin ah a cih nang thei nawn loin guallel taktak dinga dinmun hong om tak ciang ama ii muhna sungah singlamteh khat hong kilangin hih hi na zawh nang cih aw khat a zak tak ciang Tua leh hong tho in ah singlamteh masuanin nisuahna nitumna tuilut tui tawh hong do leh zo mawk hi. Ahih leh guai, singlamteh pen a thu hong gen cian un a cih ciang, aman a thu thei sinsen tuan lo ahih manin ah, nungzuite kiciaptehna Topa uh sihna hi e, hih Khristiante kiciaptehna singlamteh hi a cih takteh ka laisai mawk peuhmah, tua hi leh kei hong zosak hi lo maw hih pen, ka gam hong pia kik hi lo maw, ka gam gingkhansak hi singlamteh hi lo maw, ka gam bup in Khristian biakna bia hen ci-in tangko a, Naingandaw bata suah hi. Sabbath pen Sunday ah laih lo hi. Hih pen tangthu hi. Tua ahih manin ah i kim le pam pawlkhatte in ah Constantine kumpipa in ah Sunday pen Sabbath ah laih hi cih kam khawng ging ngei hi, deksuai hi, laih kilkel lo hi. A gam bup in Khristian biakna a zuih ding bek ama tangko tua hi. Tua ahih manin ah kumpipa tangial in ah ka gam sunga teng khempeuh Khristian biakna bia ding hi a cih tak ciang, mi khempeuh in ka laih lamdang sa. Tua a kipanin ah kumpi nasem ding peuhmah biakna bang Khristian a cih nak leh pathama usabi. Tu laitak ei kiang bangmah hi ve. Khristian biakna ahih nak leh ngaihsut masak hi lian. Khristian ahih kei leh a pila a siam phial zongin ngaihsut nihna thumna hi pan. Tua ahih cianga kumpi nasep hoih utte khawng, panmun hoih deihte khawng, nasep thupi a len nuamte khawng, Jesu kua hiam thei lo, singlamteh bang hiam thei lo napi, Khristian suak miaimuai in ah, kumpi nasem suak muaimuai lelin, tua kipanin ah singlamteh vangliatna pen kiatpi in hong kia hi. A mi khang hi, a upna pen kiam hi. Tua pen bang hun kici hiam cih leh singlamteh a kipholhkhiat hun kici. Tua cianga kumpi nasemte le galkapte hong khuasung vak gamvana hong pai cianga tua khuate bangin ah hih khua pen Khristian khua hi, tapidaw khua hi cih a lahnopna uh a khuasung lutna singlamteh golpi phut pak. Tua khuasung lut tak ciang hih innkuan pen tapidaw innkuan hi, Khristian hi cih a lahnopna uh a inn kongah singlamteh golpi phut, inn khumah singlamteh golpi phut, inn sung lutna sabuai tung singlamteh golpi khat phut lai, huan sungah singlamteh phut, an bukah singlamteh phut. Khristian hing cih a lahnop luatna a singlamteh thu thei lo. Kumpite in Khristian cih a muh ding a ut luatna singlamteh pen khanpi a hong khang, mihing sung pan a pualam hong pusuak hi. Mun khempeuh hong dim. Bang hiam cih leh kumpipa in hih singlamteh pen gal hong zosak hi ci mawk ahi ve. I gamgi keksak hi ci mawk a, zawhna ngaih leh ci-in ah nupi pawl bang guai tua leh pen zawhna hi man, Satan zawhna hi mawk lo hiam? Hia lamah khuanawl a ciklak pen hang mahmah kici va pai vo ci-in ah singlamteh phut phei. Tua leh hia la Kawl ah bang hiam hot om den ci, mual tung kahto phut to leuleu. Hia lui sung ging den ci ve aw, lui awng den ci, pai bei lui sungah singlamteh phut leuleu. Dawi hiam a kicihna khempeuh ah singlamteh phut kawi, phut kawi, phut kawi, phut kawi. Na inn sung i siang kei ci singlamteh phut. Na lupna tung man kei ci singlamteh phut. Ciklak teng, Kawllak teng, mual tung teng, zanglei teng singlamteh dim. A dawite zong na taitai bilbel ai tam ka cihna khat. A kiphut cia tai kawikawi, tai kawikawi, tai kawikawi in ah a tawpna cianga mual a tai leh le mual a kiphut, guam a tuak leh le guam a kiphut, lui a bu leh le lui kawm kiphut, inn nuai a tai leh inn nuai kawmah ngultawng a kiphut. A tawpna tai nading mahmah om nawn lo, guai bang cih peuhmah ding ci-a a khua dakdak a hih leh mihing lungtang na awng ci. Tua ciang mihing lungtang a lut vet. Luka 11na 24 pan sim leng gen mawk ahi ve. Tua ciang kei bang maw, tun kum 40 val bang kita in dawi gilo pen mu nai lo ka hi ve, mi gilo bek mu ngei ing. A mihing lungtang a lut vet ta ahih cianga, tua leh singlamteh pen tua banga kiphut kiphut in ah singlamteh in gualzawhna, galzawhna, a dawi a kauzawhna nangawn a hong kizat tak ciang Pasian in za dah hi. Mite na Jesu thupisak nawn lo, singlamteh thupisak. Inn siansuah ding khawng, huan siansuah ding khawng, singlamteh kang veva, gol veva khawng tawi. Tua tawh pai pen dawite bang puk ziahziah ding a tuat. Topa Jesu in maw guai singlamteh dawi hawlkhia ding gen het lo ai Lai Siangtho sungah. Keima min tawh ci ahi ve. Amen. Tua leh Pasian in zadahta ahih ciangin a munmun a singlamteh kiphutte khawng pen phuktansak ahi ve, pawlkhat zangin ah. Kalay, Tonzang ah singlamteh kiphuk ei. Tedim ah singlamteh kiphuk ei. Mindat ah singlamteh kiphuk ei. Tua singlamteh kiphukna thu hong kigen ciang nuai zawzen mahmah zong hang na uh e. Bang singlamteh zen phuk uh hia? Nak heh luai, nak dah luai. Topa aw, tua singlamteh a phukte amau zong kiphuktan ta peuh hen. Nupite bang maw, biakinn ah kituah in ah, tua singlamteh phukte, a ekkhamte amau zong kiphuktan hen la, ki-ekkham ta peuh hen, pulsuk uh hen ci-in ah, biakinn pan samsia ziahziah, hamsiat ziahziah in ah, singlamteh kiphukna nupite bang kap ziahziah hi. Pasian in zong hehpihhuaisa thunget uh dawng ahi tam? A singlamteh phukte zong bel kiphuk takpi e. Zong ki-ekkham takpi e ve. Maw, Tedim bangah ekkham ziahziah. Tua ciangah nung ciangah kidot ciangah tua laitakin mi in zong mu lo hi maw. Bang hiam aw khat a mu, a lungsim bang om zong thei lo. Ek ziahziah hei tawh. Ek zan takpi. Kalay, singlamteh phukpa, singlamteh ekhampa, amah zong kiphuk, ki-ek ziahziah hei tawh, ki-ek ziah ci zen ei. Nuam la ka lawm e, lungdam la, Topa lungdam ho ci zen la. Ezekiel le Pasian kitotna tua hi ve. Ezekiel aw, mawhnei mi khat a sih tak ciangin kei a lungdam ding sa ni. Ka lungdam dek lo. Tua mawhnei mipa kisik kik a thuman a muh ding ka deihna hi ci Pasian in. Amen. Tua singlamteh phuktante kiphuk hen a sisuk hen i cihsak, Topa aw, kikhelsak in ci leng, kap ziahziah in thu ngen leng kikhel dih ven. En a kiphuk ding thu ngen mawk zia kiphuk. Ki-ek takpi. Yang Pasian a lungdam dia. Mi khat hell a tun peuhmah pen Jesu kap ngelhngelh hi. Mi khat vantung hong tun pen pawipi kibawl den hi. Amen. Tua hi ciangah Pasian in singlamteh lel no thupi sak maw ci-a mit dongsa a phuk mangsak, a bawh mangsak ahi. No, ka tapa neihsun, kibalzan dikdek a, ki-ekkham dikdek a, kisatpat dikdek a, kap lo napi in bang singkeu khat ki-ekkham hanga kap. Za nuam keng a ci Pasian in. Ka tapa tua sang nasia zaw in ki-ekkham hi lo hiam? Tua sang huaisia zaw in kiphuk hi lo hiam? Tua dingin kapkap ve vua. Tua singkota khat leltak na kahkah uh. Pasian a munmun a botsak, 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 phuksak ahih ciangin, tua le i biakna makaipi tenah hong hehnem in guai aw, tua cia kahkah nawn kei un, tua singlamteh pen maw phuh ding hi lo inah puak ding hi. Aw, hi mah ei. Phuh ding hi lo, puak ding hi zaw mah ei, ci-in khitui nun leuleu inah singlamteh pua, tua tawh khualzin gospel pai pawlpi na sem. Singlamteh bil ah khat khai, hih lamah khat khai, ngawngah lianpi khat ok, hih tengah golpi khat khih lai. Tua teng tawh singlamteh nga bang puan giksa vet lo. Mi bang gensia seuseu zo lai. Pasalte bang hih a banah singlamteh golpi khat suai, a awmah golpi khat suai, hih lamah khat suai, nungah khat suai lai. Singlamteh li bang pua inah bia dawn hiathiat zo lai. Singlamteh i puak hang gik i sak kei lo. Hat lo liang hi ve. Ka khuavengte khat uh, amah bel kei sang zung li bang sang, zung nga bang sang zaw ding. Hi heuhau, ngo pengpang, san hemham sim zazen. Mikangte bang sun, mikangte in zong lamdang sa lai inteh, hi hemham, hoih heuhau zazen inah, a hiang a nasep bel ui san vet lo. Lo kuan cih hong peih vet lo. Lo kho nuam lo maw kai ve. Zi ne a zi pen lo kuan lengleng, khaici tuh lo kho lengleng, tuktun cianga tam kho zo le tawmtawm a ngah sunsunte khawng, a ante khawng zuaksak lailai zu man dinga. Tua tawh mite tuktung ziahziah, vaimim khawng tang khawng la ziahziah, buh khawng at ziahziah. Tua le amau tuktung lo maw kai cianga sungpa in lawmlawm, cina la hi lo. Thatang hi ciacia tuktung lo. Hong kuan inla an hong pua o ci. Lungdam ei pu. Pal bawmpi khat pua pah. Paisuk a pu tu a lo ah vaimim buka zawn a kikhai zihziah pen na puak zawh zah pua o, na tan ding hi ei ci. Lungdam ei ci, zawnpi nga khe pah. Nang pua zo ding maw tua zahzah hi. Tua puak zawh teng ei a hi a, hong kipia kik ding kithei lo pi ci. Ai ve la tol ta, a lumte tong pah ziahziah, gual sitset a, gap a gual sitset. Zawn nga bang gual. Na puak zawh le la a hoih ei pah ve ci. Tua le a pu tu a van kisuan pai ni pai. Tu gik mahmah sam hak kol bang pen ngit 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 ci bek. Ging to nget nget ei a mawk ngah hi lian ai ciang a. Pot to. Khuamual tong khawl bot dih ni ei koi gim pek ma ngei ci. Aw le khawl sok. Ngawng bang tang thei pak lo. Ka lai sai. Gik mawk mah ei ci bek ai ve. Tua le khua pen falong khat val khawng bek hi tai ciang a. A sungpa in a van tung suan a tua vaimim kante a pho gamsa, a han gamsa bung khat ding khawng van tung suan neih pen. Hih teng tangial pen hih dong pua zo naih ciangin a hih ka van tung suan pua vet sin aw, tampi naw ding nuam tuam ven tawh a ci le ka lai sai. Ngap nawn mahmah lo, miksi khat zong pua beh ngap lo ci. Giksa lo tai ciang a ngap nawn mahmah lo, miksi khat zong pua beh ngap lo. Tua pen tawi 30, tawi 30 le tawi 5 khawng ahi bek lel in a vaimim kung tawh a tang tawh kiguang hi lai ciang a singlamteh pen maw tawi 40 val bang gik ding ci zen ahi ve. Tua taktak pua leng bel bangmah dang a kingap beh nawn lo, miksi khat zong deih beh lo. A kici ding hi lian ahi ve. Amen. Halleluiah. Lawm aw, singlamteh pua taktak hi lecin maw, koi, Nu Vung, kei a lim mah maw, tawm khawng na muam nuam hi a. Aw le ci zam daidai nuam nawn lo ding. Deih ve lo, deih ve lo. Miksi zong ngap beh nawn lo. Pa Thang, Kawlpi pana tute ang khak ve ka sa tep lim peuh na ciam nuam hi a. Aw, i cih piatpiat zawh le bel singlamteh giksa nai lo hi a. Singlamteh taktak hi le bangmah a kingap beh nawn lo dih zen ahi ve. Halleluiah. A yang tulai tapidawte a hat lua. Singlamteh li le nga puah lel lo, zate kawm phiauphiau lai. Khaini muam kawm pheupheu lai. Hat luaute, giksa lot, giksa kei luaute. Tua ahih manin singlamteh pua nawn kei un. Singlamteh kipuasak zaw un. Amen. Lawm aw, singlamteh kipuasak zaw ni, hat lua hang na kici uh. Giksa kei lo hi cianga, singlamteh pua kama ut le tuibuah thuak, ut le biasai lut, ut le zosian en, ut le video en, awlmawh nawn lo, giksa peuhmah lo, sagih giat i pua zong phamawhsa lo. Topa Jesu in khat bekbek lel ahi. Pua zo lo, tukpih leplep kiphong kik, paisak, tukpih phong veve, paisak. Phakna ah pua zo mahmah lo cia, Sairen khuami Simon in Calvary mual dong dawn ahi ve. Topa Jesu in ah Jerusalem panin ah Calvary mual dong singlamteh pua zo lo hi. Tua man Jesu in ama puak zo lo singlamteh pen a pua dingin khatvei bek hong sawl lo ahi. Lai Siangtho nei tektek ding, nei tek ding hiang. Innkuan khat ah Lai Siangtho nei lo i om na guai. Om sam lo ding hiang. I om tang ngei le pawlpi in lesson hong pia hiau ding hi. Hih Lai Siangtho bu sungah maw, Jesu in ka singlamteh na pua un khatvei bek ci lo ahi. Bang hiam cih leh aman zong pua zo lo ve. A kidawn ahi ve. Kei hong zui ding mi peuhmah in ama singlamteh pua ding hi ci ve. Ei singlamteh tek puak ding hi a, Jesu singlamteh pen puak ding hi lo hi. Amen. Luka lian 14 neu 27na, ka nung hong zui nuam peuhmah in ah ama singlamteh pua tawmin hong zui ding hi ci hi. Ama puak zo lo singlamteh hong guan lo hi. Jesu hong guat pen a hakkol hi bek hi. Ka hakkol zamin kisin un. Kei kiang kisin un. Na tawl uh dam ding hi ci ahi ve. Amen. Ei Zomite pen i khialhna khat om ahi ve. Vangik pua gim mite aw, ka kiang pai un. Tua man tawldamna kong pia ding hi ci a, ci a, ei vangikpi tawh pai in ah, van khoppi a pai in ah, Jesu khephung tungin i van teng a lom a tanga sungkhia. Vanzang nuamsa lua in ah tua tawh tawldam e ci guak tanga ciah zel i cianga guak suak zel hi ve. Tua dan dih lo. Jesu khephungah i vangik khempeuh nga ding, pia ding, ama hakkol pua ding, tua tawh ciah ding. Tua le tua hakkol sung i kisap teng om ahi ve. En tua hakkol pua zel lo i cianga i tawl a damte ahih hang an huan zong tawldam. Sum zat zong tawldam. Zi paipai zong om khol lo. Kongtai sung hong pai thithe ci om mel khol lo. Tawldam. Bang hiam cih ama hakkol kisuanin zam leng, tua hakkol sungah maw aman guan tampi tak nei ei ve. En tua hakkol la lo kha den hi hang. Ama singlamteh bek kisuan suan inah zong giksa beek lo i hih cianga. Tua ahih maninah Jesu inah ama i nuntakna sung mahmah ah zong hong lah tampi tak om a, singlamteh i puak takpi le i lampi deihtel thei hi lo hi. A ziat a vei-ah Roma galkapten cing hi. A nung a mai-ah Roma galkapten cing hi. Lutang guh mual bek tangtakin zuat thei hi a, hih lam va paipak neng cih thei lo hi. Ebel singlamteh pokawm na khol ka singlamteh khepak na ngeih na ngap leh peuh ci mawk inah, uh le khia uh le zam cih bang. Tua sanginah i nuntakna a man zaw ding pen singlamteh kipuasak zaw ni. Singlamteh in hong pua zaw leh koima kipai thei nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh na khe kikilh belh ding hi. Na khut kikilh belh ding hi. Lawm, tuni a mi le thawl thum khawm ven hong pai dia. Kiciang i khe kikilh pelh bang pai thei nawn ding. I khut kikilh pelh bang zam thei nawn ding. Tua ahih maninah bangbang i ta leh singlamteh mah in hong pua zaw leh i nuntakna man zaw ding hi. Halleluiah. Tua hangin Paul inah ken hih thukhamte, hih hanciamnate, hih gamtat hoihnate hanciam takin zui inah ka sep zawh lai-in tua pi mah tawh ka van kik a, tua mah in hong that kik hi. Ahi zong hih Jesu tawh maitang ka kituah ciang ken tua vante pua nawn loin Jesu in singlamteh in kei hong puak zawk tak ciang tua ka nuntakna pen kei hi nawn lo, amah hi ta hi ci hi. Singlamteh tungah kei ka si hi ci ahi ve. Galatia lian 6 a neu 14na ah, tua manin hih singlamteh pen kei a ding ka kisialhna singlamteh bek hi. Amen. Halleluiah. Ka hihna khempeuh tua singlamteh tungah si a zong a si takpi mah ka hi hi ci. Khristian nuntakna maw guai. Inah tentan hong kah lo tam simsim ih maninah etteh huai ka sak tam mahmah. I Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna lak dinginah tuate lakah misite etteh huai sa mahmah hi. Misi na mu ngei uh hia? Zangkong khawte bel naupang pawlkhat bang misi mu ngei lo dih mah hi maw? Ei khanghamsa tampi takte misi mu ngei dih ve. Misi i mu ngei tek na guai. Mu ngei mate. Misite pen tapidaw nuntakna etteh huai ngiat hi. Amen. Bang hiam cih leh misite pen lungduai ngiat. Halleluiah. Heh nawn lo. Pilian ahi ve. Misi thumang lo zong om lo. A lupna bang hia puan khat kidap kha inah a nung mah ci sawi leilai, nuam kei zong ci se lo. A kikoih bangmah lum li leilel. A za teptep sa khat, zu dawndawn sa khat hi mah ta leh hong sih nak leh ka lai lawm mong. Nang a duh phadiak hi cina. Ho, zatep hong puak in meisa bang tawh patsak khu viauviau i gei va koih hang hong ana vet lo. Tep nawn kilkel lo ahi ve. Zu duh mahmah khat a liak keuhkeuh zawzen. Thangpi zong hong si. Nu lawm nang na duh dan tuam dang diak a ho. Zusan hong puak in a kiangah hai bang i tun kiukeu hang hong en bek lo lum phiuphiau le. Tapidaw nuntak nang maw guai, misite etteh tak hi. Tua hangin Paul in kei ka si hi a ci. Kei hi nawn lo. Hih pa Paul hi nawn lo. Tua na gengen na muhmuh pau pen a dang hi ta. Ka mel bel kibang mah, letmat khat zong sang tuan keng, zong ngo tuan keng, a zong ka sunglam kilaih ta. Nidanga pa hi nawn lo. Tua pen singlamteh tungah Jesu tawh si khin. Hih pa pen a thokik pa a ding nungta hi ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ni guai i vekpi inah. Lawm aw, na a kigengen tak ciang a si nai lo hi mawk ci cin a kihopih dih bo. I gial a dawk det keina pen i sih nai loh man na nei hi gige. Tua ahih maninah Paul mah bangin kei si ing, singlamteh tungah Jesu kikhai lai-in Paul zong kikhai kei lua. A zong Jesu tawh a kimuh ciang amah mah kikhai kik hi. Aman singlamteh pua nawn lo hi. Singlamteh in Paul pua ta hi. Zomite hat lua hang, vantawi 40 zong gik a sa lote hi hang. Tua mah singlamteh pua vanglak kei ni. Singlamteh kipuasak ding hi a ngei guai. Amen. Singlamteh pen maw, gualzawhna hi lo ai. Constantine kumpipa in gualzawhna a na lak hang kha gam sung a muh loh man hi. Singlamteh pen mah gualzawhna hi lo hi. Galzawhna ahi hi. Amen. Gual i cih pen bang hia guai? El lawm le gual lung kihual. Gual pen kua? Lawm ahi ve. Gualpa, gualnu. Aina. Gual i cih pen lawm ahi ve. Lawmte zawh ding peuhmah Lai Siangtho hilh lo. Lawmte it ding bek hong hilh hi. Amen. Tua manin i pu i pate pen amau gual tungtawn kidem hi inah, mi sangin a gal tam that zaw ding, mi sangin a tamvei tong zaw ding cih khawng gual tungtawnna kidem uh ahih ciangin gual tungtuang peuhmah gentehna in ah hausa sem ding, non kipumbuan ding, a zo pen sem ding cih zah ding amau a zi chin pen tua hi ziau. Tua ahih manin a gual tungtuan ding bekbek a kidem uh ahih ciangin Lai Siangtho nangawn i tei tak ciang gual cih pen kiphiat nawn lo, gualzawhna kizangsuak ahi ve. I vengte Kawlte khawng in gualzawhna a zat tuan lohpi. Aung min chin ci len lo maw? Tange chin nai chin ci lopi. En pen a gual zangsuak e. Gualte pen zawh gawpgawp ding lo, it ding. Aina. Tua ahih manin i gualte thupha bawl ding. I gualte tawh pumkhat a, Khristiante kipumkhat a, ngimna khat, tupna khat, hong sawlpa kibang tawh na i sep ding. Tua manin Khristiante maw na ciapteh gige ding uh pen i gualzawh laitakin gal kilel hi. I gual lelh laitak pen i galzawh hun hi. Amen. Leitungah mi guallel khempeuh science a kikaihkhop leh Jesu mah guallel pen hi kici hi. John a lian 19, a neu 30na ah tua zahtak guallelpa in ah a galzawhna a zozo hi, tangko mawk ahi ve. Khatvei Nu Cing le Nu Man pen inn veng ta hi in ah, Nu Cing zingsang hong tho, inn huan sung hong pai. Ahih leh a manta le anteh pawlkhat pen na kisiksep sap kei ahih ciangin heh lua, inn nuainu Nu Man hi ngelngel ding ci in ah amah daksuk. Nang Nu Man, Khua Man, a bang dia zan kima mi huan sunga vaka mi mehgah teng, mi teh mehteh teng lo simmawk na hiam, khutthak nu aw, guta nu aw, zi a lei ve, ci-a va cih dikdek leh Nu Man nak kheh lua, bang e, bang e, kei maw guta, kei no huan sunga pai maw, na mehte lo maw, ken dek suai nak kheh lua, kong ang dak phei cheu bek. Tua leh Nu Man i lungsim sungah thu hong om lian ahi ve. Na hih lohpi ngawh vial, tua bang ang cih vial hong simmawh na hi. Lengphei daikan, a bilman, a mitsawk, a kambal, a lei a tat ziahziah. Nak zawh mahmah ni, na ngawngtan bek ahi lel ve leh lengphei cheu ve. A galpa in a sawle sung pan. Ahi zong Kha Siangtho in bang ci, nang na hih lohpi dawn kul kei, tua ci koih it hia, maisak lel ve, tua ci koih lel ve, thu nih om ahi ve. Tua leh heh luai cianga kidek zo lo Nu Man zong, nang nu bang kisa vial a, nang na mittang tawh hong mu maw, chu, daikan phei cheu. A bila man, nang ngap tak maw, lei a tat ziahziah, a samphunga man tat ziahziah. Hong ngap tak na hiam, hong ngap tak na hiam ci, tha lei a tat ziahziah Nu Cing zong. Hong ngap keng hei, hong ngap nawn keng, ngap nawn keng, hong mu keng, ka mu lopi, ka mawk cih khak ing, maisak hong ci ta leh, ngap na hiam, ngap na hiam ci te. Numei mizaw cih pen tua hi ve. Ngap nawn keng ci ta leh ngap na hiam, hi te, hi te. Tua leh a veng a pa mah en zihziah ahi ve. Ka laisai, Nu Cing a kam tamtam. Mit a muh lohpi khawng vengte khawng tua ci mawk ngawhngawh. Thuak ei. Zaw thuak tak mah hi lel ei. Mi muhna bel tua laitak Nu Man pen bang gualzo. Aina, gualzo ahi ve. Ahi hang a sunga a galpa lel hi gige ahi ve. Dawimangpa Saul bangmah gamta hi ta, i ciah amah pen gal lel ahi ve. I gualzawh laitak gal kilel hi. Ahi zong Nu Man in ah, aw, hi mahmah keng ei, Topa nang thei lel ci ei, ken la mahmah keng, bangbang ngawh hangin a phamawh kei. Nu Cing la kawkek ziahziah, min en zihziah, kam khat beek dawng lo ahih cianga, nu guai zawzen, Nu Man peuh en mi hoih i sak leh zana vak thei pawl ahi ve maw ci in ah, ko in ah, Guta simsim ai mawk maw, khut thak ai mawk ve maw cin. Tua lai pen nu cing la ci siahsiah nang guta nu khut thak nu mi huan sungah dap vak nu ci siahsiah. Tua laitak pen numan pen gual lel mahmah hi. Ahi zong a sungah thuk kik ve a cici pa amah a zo hi gige. Gal zo hi ve tua laitak. Singlamteh i cih pen gualzawhna hi loin galzawhna ahi maw? Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu mahmah pen singlamteh a kipuaksak ma le a kipuaksak in a lungsim tampi kilamdang hi guai. Ei zong i Khristian nuntakna ah singlamteh mah i kipuaksak tangtang ding thupi hi. Bang hiam cihleh singlamteh a puak ma in ah, aman singlamteh hong puaksuk lai in ah, thukham hilh siate khawng, Pharisai mite khawng samsia ek ekin, no vantung hong kipahtawi ding na sak le deksuai, hell sung hong kibungbuk khiat ding. Hamsiatna thuak ding, no kineih khemte, na tung tham uh, hoih napi in na sung uh a sebulom tang om, han tawh kibangte, Pasian hamsiatna thuak dingte, biakinn sung hong pai khautep khawng tawh vik ziahziah, no teng bang kisa, sabuai khawng sawn pai ziahziah. Vel mang gawp thei ve. Ei zong singlamteh in Jesu puak taktak ciang bang ci? A lungsim kilamdang lian ahi ve. Amen. Pa aw, amaute mawhna maisak in. Topa Jesu singlamteh tungah kam sagih pau hi. Amaute mawhna maisak in, khautep tawh vel sawm nawn lo hi. A mawhna uh mai nang thu ngetsak thei ta hi. Halleluiah. Amaute in a sep uh thei lo hi. Amaute in hih teng a sep uh a hang thei lo hi. A mawhna maisak ta peuh in ci ahi ve. Tua banah a kianga a mawhsak den kei, nang le nang kigum inla tuak khe meng inla kei zong gum ve. A bangci den don na hia? A ci den kei pa zong a lungsimah tua zahin mawhsak nawn loin a ziat a vei a mi that tegel zong galin mu nawn lo inah, lawm aw, nang tawh tuni inah Paradise ah i om ding hi ci thei ta hi ve. Halleluiah. A lungsim tampi hong kikhel hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in John 19 ah ka dangtak hi ci. Ka dangtak hi. Mihingte hong kisam ing. Topa Jesu in paukhia hi. A zen Pasian kiangah, ka Pasian, ka Pasian aw, amah mah mawh nei mi a hong kibulh ta hi ve. A kampauna. Nidang ka pa, no khawng deksuai, Abraham suan hing na cih mawngmawng deksuai veu cin, hi leu cin, thei nu le kei Pasian kiang pan pai hing. Na zuaupi uh hi. Cia pa kineisak mahmah pa pen amah le amah tun mawh nei in kibulh in, ka Pasian aw. Mawh neite in Pasian a ci ahi ve. Tua ahih manin ah a kampau khempeuh hong kilamdanna pen a sunglam kilamdan ta cihna ahi ve. Tua ciangin ah, Topa aw, ka kha nang kiang kong ap hi. Kibup ap thei ta hi ei guai aw. Man khin ta hi, a muhpi hi. Man ta hi, tangko. Tua banah a et ciang mi lakah nungzuite le Johan a muh tak ciang, Johan aw, tua tengah na nu om hi. Limtakin kem in. Johan 19:27na ah Topa Jesu singlamteh in a puak ciang a lungsim khempeuh zong kilaih hi guai. Ei zong singlamteh in hong puak masiah hat semsem le hang, zi zo semsem le hang, Pharisai suak lel ding hi hang. Mi khempeuh hawmthawh mang ding hi hang. Mi khempeuh mukhial mang lel ding hi hang. Singlamteh in hong puak taktak ciang tua khempeuh ah a gawmna Pasian tawh gawm nuam mahmah ta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tua teng na nuam hi, Johan aw, limtak na na kem in. Ci-in ah tua singlamteh in hong puak tawm lua mahmah ahih manin ah tua thu kiza lo hi ei guai. Bil nei hang, za kei hang. Kei bang maw, 2008 kum a Topa in hong tua hong sawl lian in ah tua kammal tawh khatvei hong hopih kik in. Zomite sungah, Zomite thungetna tawh a munmun a i dangtak luatna hi maw? Pilna khat zong om lo, siamna khat zong om lo, gensiamna zong om lo, kivakna zong nei lo. Hi napi in ah Zomite dangtak luat mahmahna tawh khamangthang man dingin Topa in hong tonpih kawikawi in zong lungdam mahmah, lungkim ngiat, khamangthang mat bek lian mah ka lungtang ah om, a dang mahmah ka lungsim ah zong om lo, zong thupi sa lo. Tua kawmkawm a khatvei kum thak pawlpi bup ko mual kah zel kai ve ua. Tua leh kei kia paito suak in ah suang hawm sunga tuate kei kia kikhum in thu ngen khamangthangte ding Topa tu kum in ah khamangthang nong piak dingte, gam nong piak dingte, cia thu ngen toto, thu ngen toto in. Tua leh Topa Jesu i singlamteh tung pana a kammal teng a ban a ban a Kha Siangtho nong phawksak ngelhngelh, hong hopih ngelhngelh in tua leh Topa Jesu in ah Johan kiangah a nu a apna tua mun tak ciangin Topa in a telzaw a hong gen in tua ban bangmah kiza nawn loin ka lungsim pen tua in a lingsak ziahziah ahi ve. Tua leh Topa in ah ka ngaihsutna, ka muhna hong honsak in Zomi tampi tak hong musak hi ei guai. Tua Zomi tampi takte pen nidang khamangthang bekbek, hell pai ding bekbek a kimu hi in ah tuate vei lua tua ding bekbek a hun khempeuh vai khempeuh a kigel a kisuai den. Hi napi in tua ni pen Zomi nasem zo nawn lo, pitek putek bekbek hong musak ahi ve. Tua leh bang hiam Topa aw, koi bang hiam hite, koi bang hiam a cih leh Topa Jesu in Johan kiangah a vaikhak na nu tawh om hi cih kam pen hong gen kik leuleu. Ka nu dam hi. Ka nu pha lo hi tua sungah ka muhte sungah. Tua leh kei thu ngen toto in Topa in a banban a hong hilh to ngelhngelh, hong hilh to ngelhngelh. Aw Topa nong sepsak nop ahih nak leh kei a dingin sep nop loh khat beek om kei. Tua sem zo ning cih zong om tuan kei. Nang i hong sawl bangbang a sem dia kiging hing ci thu ngen toto in Topa Pasian in Zomi innkuante hong lak in ah Zomi innkuan sungah pitek putekte, nasem zo nawn lote, sutpi khawng kingam ngimngiam in lupna tung khawng siklup lilei in ah sun nai 1 bang sat ta, taisa ne nai lo tawh, niangtui dawn nai lo tawh, nitaklam ni tum kuan ta, zingan ne nai lo tawh, tua bang tampi tak hong musak, tu nei lo, ta nei lo, nasem zo nawn lo Zomite hong musak kei ei ve. Zomite 99% tapidaw ci-in na awt uh hang, tapidaw nuntak nungta kei uh teng ci. Hihte na nu na pate hi. Amaute sun thapai khitui luang uh hi ci. Topa nong lak mawk hi ei guai. Aw Topa, tua kul na sak le zong sep tohtoh ding ci, tua pan kei zong a innkuan ministry khat nei kai ve uh a, Agape Family Mission ci. Tua tawh ka hih zawh tantan uh nasem 2005 kum hiam aw, khat Pilmungte pa tang ciah to in ah, i khua ah bangbang le hong sampak het kei un cin, va kuan to in ah camp khat va bawl ngeingai dih ni ci. Ai kei le nong vaihawm zawh tak un ah lungdam ve hang, hong zui ning ei. Chairman bel lawm aw, tua ahih leh na theih pah ding khat hong gen ning ei, no chicken, no transport. Aw hi ei, i khua a ding, i mite a ding, ei le eite hanciam ni ei ci. Tua leh paito. Taya Nakzang khua khang tenga giahphual sat ngeingai. In ah buk khawng lam ngeingai. Tangval khat guna tui in kisawnsawn. In ah tua teng tawh a ciahto ngeingai kik, tua teng vaiman. Tua teh ni thum khawng mah tentan bel nei gaigai sam kai ve uh a hanciam taka. Tua leh vai teng hong man ta. Kei khua zong phapha man kei mawng, tutung bel vai kizom lua nei lo ka hih takteh hong tam lai dih ning ei. Ci-in ah kei ni khat ni nih khawng tam lai dih a om. Tua leh khuasung khawng, khuakim khuapamte khawng zong ka muh loh sawt lua ahih takteh ci, tua teng vak hiathiat. Tua leh mun khat ka va hawh leh nidanga ka neu lai khawng vua hong it mahmahte hi in ah, tua leh inn pen na ap khilkhel in ah, om lo phial uh maw le ci-a kei zong damtaka ka lut phei leh inn sung bang mial ngimngem zawzen ei ve, kong teng kikhak ahih cianga, nahteh khawng haiteh khawng om mai. Tua leh kuamah om lo maw, dai siang e ka cih leh lupna tunga hong kidawng khialkhial, om mah ing ei, kua na hia ci. Keimah hi ing ei ci pai phei in ka kigen cianga, aw, ken zong limtak mu nawn keng e, na mel uh zong kilamdang ta, na nu na pate uh nong kigen ciang kitheih pan hi ei bawite, kei zong tho zo melmel kei mai veng aw. En cia, pu e ka cih leh na pu nong nusia khin ve le ci. Tua leh kihoho kihoho in ah 11 le lang hi tai ve sun. Tua leh pi tua hi leh na an kam khaw lim hia, tu zing bang na meh a, ci kha lai zang ve ning in. Bawi, hih bang kihi a, hong kipuak leh a kine, Hong kipuak kei leh a kisih aw maimai ve. Bangmah ka nek nai lohpi ci. Aw hi mawk maw. Ka lungnuam het loin kei zong pai vingvengin piangmo mek thoh pawlkhat le pongmoh lei. Tua le niangbel neu kiukeu khat om a cia singkang tawm hawn a mei tawh tuisuang. Tua teng pawisakin a ka laipi tua le tho vo. Tuni vai lem lo khat om a zong hong tung lo i kha inteh, Pasian tua dia kei hong puak inteh, koi tukhawm dih ni ei, ci-in ah niangtui bawl pia, tusak pongmoh pia, a khut bang ling keuhkeuh. A mohte ne, a khitui hong tolh deuhdeuh. Pi bangci na hiam, na nop lohna om hiam ka ci leh, hi kei bawi aw, ka lungdam lua hi. Na pu in mawng nusiat ma in lawm kei ka gilkial lua. Niangtui le moh khat beek duh lua ing. Ei la kuamah lei zo paikhia zo om lo a, sum nangawn la nei lo hang a, ci-in ah, a thum a tau kei in ah, tua bang tawh hong puakpak la om lo, ko la lei zo lo in ah, a tua teng phawk kha pak hi nge bawi aw, ka lungdam lua ci khitui tawh deuhdeuh. Ka muh takteh kei zong ka laihsai, pi aw, bangbang hi ta leh Pasian in hong phawk hi. Pasian mangngilh lo thu ngen ni ci-in kei zong ka puak sunsun teng, tua teng tawh niangtui ding moh ding leisak, lungkham kei in, vaihawm ni, nang a dingin Topa'n vaihawm zo lua inteh ci limtaka thu ngen ka ciah ciang kei zong ka pawlpi mi, maingap deuh pawlkhat a pia zo deuh ding pawl ken na piak loh phamawh na hih zawh zahzah uh, nasep ding kin om ci-in ah va inn pai in ah amau zong, antang pi nih pi thum hong pia om, sum 1000 2000 hong pia om, tua bang tawh gawmkhawm in ah tua teng antang ip nga khawng kingah, sum pen 32,000 kingah, tua teng tawh Chin tawngtan gei a puak in hih pen Tonzang ah mun khat ah na khiatsak un, kei zing le thai ang paito ning ci-in ah, tua le amau zong limtak na na puaksak uh ei ve. Tua le kei zong kithawi, kithawi, kithawi in ah letmah zong phiat khin ta. In tua le a zingsang ciang a ding lian ding, nitak lupkuan pawl ciang thu khat za in ah, Pite kin nung nusia ta hi ci. Tua ni pen ka lungnuam ve lo, kei zong paito suak in, tua tengah bangbang hi ta leh hih kim a ding Pasian gelsak ahih takteh ci-in ah tua kim mah tua teng la kik nawn lo, tua teng mun khat ah puak in ah, tu nei lo ta nei lo, nasem zo lote mah nupa khat puak in, tuni dong mah en suak in ah Pasian huhna tawh tun mi nih bangin hong nusia khin. Tu laitak giat a ki-en suak hi. Pasian hong piak hian a nuam hi. Zomi innkuan sung tu nei lo ta nei lo, nasem zo nawn lo, khitui tak keuhkeuh. Amau a hatna teng bei ta, amau a sep theihna teng bei ta, na sem zo nawn lo. Tua ciang pitek putek a kicik koih mai, thugen in gen a kipai. Tam lo mahmah hi Zomi sung maw guai. Pasian pen itna hi ci-in ah i tangko ko pen itna koi ah lakkhia mawk ding hiam? Tuni khamangthang i vei mah bangin ah i inn sung zong vei kul hi. Amen. Halleluiah. Kha i vei taktak le pumpi vei kul hi. Cikmah hun a i muh ngei loh kha nangawn a vei thei Zomite hi hang. I muh i nu i pa bang hang vei lo ding hiam? Bang hang it lo ding hiam? Zawng Masa 3:18 ah, kong it sanggamte aw, kampi bek tawh ki-it kei ni ci. Zim in ah, lawm aw, na khua na lumsak o, na gil na vahsak o, ci-in nusia lecin bangci khualum bangci gilvah ding hiam? Puan pia ding hi lo na hiam? An pia ding hi lo na hiam? Ci hi ve. Khatvei Tedim ah CMBC ah no tel zaw uh cin, a min thei nawn pak keng in ah, gamla zaw pan a gamdang tungsa khat hong ciah in ah, kum 70 val pite pute khawm in ah tua tengah sanpiuh khawng huansak, kikhawlsak in nuamsa lua uh. A khanlai late khawng uh sa, khat in gen peuh leh sakhawm diamdiam thei uh. Tangthu khawng gen, a nungak tangval lai khawng gen, nuamsa lua, nui kei. Tua tengah lungdam lua uh. Ka le pite pute, lungdam ei, nong pai uh, nuam mahmah ing ei, ciah tek phot ni ei, ci-in ah mawtaw tawh inn tek a kha. Guai, hih bangin om theihna khat om le mate ci, a tu a ta kiangah ciah ding khitui luang ngelhngelh uh. Hih bang mun khat ut lua hang ci zen uh hi. Itna Pasian a gengen Zomite i ve. Jesu a bia lo Kawlte in a munmun ah bubua zeihta nei uh hi. Inn sungah mah kia lungleng khawng e, tuhtu ding khat pen tua a lawm a gual la va puak uh hi. En tua tangial lah buak sam lo hi hang. Tu le ta a nei lo zong ci kei o. Tu nei, ta nei, mo nei, mak nei, om dimdem hi napi na sem zo nawn lo. Kum 70, kum 80 pha ta ahih cianga zingsang gilkial, Bawite ka gilkial kei ve e, niangtui bek hong bawl ve o, pitek tusuk, kamtam kawh. Kici mai khat ve kicihna pau ngam nawn lo. Ei na sem zo lai lo, pitek putekte maw, kisuang taktak uh hi. Ama sep ding teng sem khin, a bawl teng le bawl khin, a tui dede a nene lel ding hi napi inah kisuang den kei vive. Ei na sem zo lai hi lo a, bangmah bawl zo lai hi nawn lo ci kisuangsuang mawk uh hi. Ka pi ba dam lai-a moh khawng va pia leng, niangtui khawng pia, hih teng nong puakpuak uh. Ei a bangmah sem zo lai lo, Bawite hong puakpuak dah ve khawng peuh ci mai. Mau kisuang tak luai ve. Tua zah kisuang tak kawmkal ah pitek tusuk a kicih lian cia bangmah pau ngam nawn lo, sun thapai gilkial a tu hi ta. A kipiak sun cia, ho, ne o. Limtak ne o. A kipiak gak a cia mau limlim nawn lo. A lim penpen i pia, i piak zong pen amau di tampi a valh zo hi nawn lo. A gilpi un tampi a gawi zo hi nawn lo. Tua kawmkal ah kam khapi tawh ngai buang, ngai lo buang, a ut le ne, ut le ne lo cia mote khawng a khin phei lauh khawng valh zo sa maw no dek suai, valh zo dek lo uai. A gual uh awk ngaungau ahi. Tua bang hun ciang maw khan in gual nei hi. Topan tuang sawl takteh kei zong bangmah le pawlpi in i sep ding, pualam mission, sunglam mission i sep khop kul hi. Khamangthang i zon mah bangin i nu i pate limtakin ah i kep kul a, khitui tawh en le leitang a vui ngelhngelh mawk ih manin ah i leitang khasia. Nidang i nu i pate in ah letmat thum tuga mei lena innkuan 22 vak zo uh hi. Tun i leitang nong vak zo nawn lo, mun teng gam teng kithehthang mang hi hang. I nu i pate khitui tawh i leitang a vui man i leitang khasia hi. I leitang a lungdam kik theih nadingin ah i nu i pate nui siusiau sa in vui kik ding hi hang ci kai ve. Amen. Gilvah phitphet sa in vui kik ding hi hang. Tua leh i leitang hong lungdam ding hi. I leitang hong thau kik ding hi. Hong nel kik ding hi. Vandai tuite hong kia kik ding hi. Innkuan nuam ngah kik ding hi hang. Khaici kizom toto lel in ah, en tua cih ih manin i teekte uh nasem zo nawn lo, liamluam teh, kamtam se dia, lang kipia bangbang ne suk le lo, nasem zo lo cih manin ah mi khempeuh ama vawhnam khaici ci lian le laih cianga mo i neih ciang ei thuak kik ngeingei di lel. Tua bang paipai ding, kizom suksuk, kithukthuk di mai ei ve. Tua ahih manin ah Zomite, pawlpite in ah tua bang mun khat pawlpi in limtak nei in ah maw, nasem zo lo, tu nei lo, ta nei lote bek ahi peuhmah lo. Tu nei, ta neite zong maw, a mo, a mak, a tute kiang nuamsa lo in tua mun ah hong pai lel ding ahi. Ei Zomite bel tu ciang ciang haksatna mahmah pen a tu tiktek, a ta tiktek om hi lo napi in a beh phungten kiphal vet lo ve. Mindai kaisa, gal huh bel kingah, lak lian ni phal kiom nai khol lo. Tua man kei bang Kawlpi khuk sung Leipi, Emmanuel khawng, Munlai khawng, cih bang, ya, ko kiang khawng, ya, Miutit khawng, pawlpi lian zawzaw ta teng, ya, Tedim lam kah tawh, Lawibual ah, CMBC ah, ya, lam pai bei suak, ya, Gungal ah, Laitui lam ah, ya, lam ah, Ciau lam ah, va pai in ah pawlpi sep ding khat om hi, tua na na sem un ci, va tangko zen veng aw, hai nong sau ya guai. Kei zong khat vei ciang teek di veng. I ut a i ut kei zong thu ngen ngen mawk ih man i khan a sau nak le teek ding hi hang. Nasem zo nawn lo dinmun om ding hi hang. Tua ciang i nopsak in mun khat bek hong om kei leh lem lo ding hi. Pawlpite in ah, Leipite khawng mang, Mente khawng, WF te khawng in ah, no na deuh le mawtaw khawng lei ziauziau lel na uh teh, no a ding haksa lo. Ahih manin ah tua mucu inn na neih bang un ah pi le pute inn ding khat bawl un la. Zong hong kipuak nuam lian khol ken cin, pawlpi mawtaw hong hau mahmah na uh teh, inn sim ah zingsang dawn un la mucu dan in ah dawn dingin ah, pitek putek teng sun a khawlsak dingin ah, sanpiuh khawng pia dingin ah, a ut teng uh gensak dingin, a ut teng uh sasak dingin, a nungak tangval lai khawng gensaksak lel dingin ah, nitak an pia dingin ah, kha kik lel ding. Inn ah bangmah na kipiak nawn lo phamawh lo. Ziang ciang dawn kik lel ding hi peuhmah leng, tua mucu i sep mah bangin sem leng, i nu i pate nui hiuhiau sa in ah i pa kiang ciah ding uh a, i pa kiang pan thupha tampi hong kia ding hi ci ka hi. Tu ciangciang pen Jesu in ki-itna hi, Pasian ki-itna hi ci kaka napi in ah, Jesu thugen lote in a nu pate uh ading mun nei tingteng. Zomite in ah maw, i nu i pate teek ciangah a kikholh nading uh, a om nading uh khutpek cia zong i neih nai kei lopi. I awt mawk hang. Ei zong teek ding hi viang guai aw. I ut a i ut kei zong i tuah khak hamtang ding thu hi. Tua ahih manin Zomi innkuan sung peuhmah zing mahmah hi. Gik theih mahmah hi. Teek le mo kal vaisah mahmah hi. Nupa kal vaisah hi. I nu i pate khasiapi in ah lupna tung khawng nang zan thapai, ihmu hithiat na sa kha hiam, khitui nulnul a thamang uh hi na nu na pate uh. Na sem zo nawn kisuangtak uh hi. A na mawk nek bekbek nangawn uh na om le na om loh kilamdang hi. Na om ciang pakan khat zong ong gai khol lo ding uh hi. Om kei lecin amau pakan khat val gai lai hi. A kisuangtak lua uh hi. I nute i pate khitui luang saksak, amau ong vak i neu tung tuisik pana mi ong suah. Nasem thei ong tun, mipil ong suah, milian ong suah, khasum tampipi a sang thei ong suah. Tua ciangah en amaute khitui amau mah nesak kik. Khasiapi a zan thapai, gilkialpi a sun thapai, sutpi phung a tusak. Taikhan sungah tawhkalh cip, kuamah tawh la kiho lo, khuasung la vak thei lo, datlikan nangawn kum thei lo, amah kia thongah a sih dong. Tua sangin ah mun khat om henla khanin gual nei mawk ahih manin kithuah lingling henla, ciamnui lel uh henla, a khan lai thute gengen lelleu, bangzah ta in nuamsa zen ding uh hiam? Johan a lian 21, a neu 15 pan 17 i sim tak ciangin ah, Topa Jesu in ah a nunung penpen Peter a dotna, hih a dang khempeuhte hong it sang kei nong na ki-it zaw hiam ci. Topa hong it ing a cih takteh, ka tuute na vak in ci hi. Khatvei dong kik, hih dangte hong it sang kei nong na ki-it zaw hiam? Topa na thei hi, kong it hi, ka tuute na kem in ci hi. Thumvei dong, Topa aw, nang thei teh. Peter hong thuak zo nawn lo, khitui hong luang. Thei teh Topa, kong it lam na thei hi, ka tuute na vak in. Ei tua i tawi lian puahphatna bel khen kei maw? Kawl lai a tawi tam ding na men khangnote bang na en leu cin. A masa na vak in ကျွေးမွေး lawh. A nihna na kem in ထိန်း lawh. A thumna na vak in ci leuleu ve. Mihing in ah i nuntakna sungah hun thum kinei hi. Naupang hun, khangno hun, teek hun kinei hi. I naupang lai pen vak kul hi. I khangno hun pen kep kul hi. I teek ciang vak kul leuleu hi. Jesu in tua teng a gen ahi ve. Na vak in, na kem in, na vak in. En vak hi hang, kem sam hi hang, ahi zong vak kik nawn lo hi hang a tawpna pen. Tua ahih manin ah singlamteh in Jesu puak taktak ciangin ah tua teng ah na nuam hi aw. Nungzui taktak, nungzuipi Johan sep ding khat na na guan mawk hi ei. Tua ahih manin ah a Kawlte kiangtang hial a, i va kipuak ding la ut sam lo. I nu i pa zong tua milim mai-ah va kun tangial ding zong ut lo lel. I nu sung tawngah ka si zaw mai kei ci mai uh hi. Tua ahih manin tapidawte ah pi le pute kikholhna mun khat om ta peuh hen o, na nute uh nong siau inteh. Nu hiah om lel ve, i cih sam hang maw? Nasep silbawl tawh ei tek zong sun thapai-a inn pualam a om tawh i kalhkhum hi lel in, a tawpkhakna amau tua khantawna thong kia veve ding, tua tengah zong a vom hong kul mai ding. I gam zong tua bang khantoh suak leh tu zawh kum 10 le kum 5 kim khawngah tua mah i nu le pate inn a sun thapai i nusiat mai lel kul ding, tawh i kalh mai lel kul ding. Tua veve sang amau ding mun khat om ta peuh le maw, i nu i pate khitui teng hong kang ding a, a gilkial dangtakna teng uh hong veng ding a, Jesu in ka dangtak hi a cih tuate hong beibei ta ding a, tua pan i nu i pate gilvah maitai hiuhiau in i pa kiang puak thei ding hang a, tua pen Zomi nuntakna tampi tak a kilamdang ding Topa in hong hilh mawk zen hi ei guai. Amen. Halleluiah. Na nu na pa na samsiat leh ci pah lian hi Lai Siangtho hi. Tua ahih manin ah Pasian adinga a manpha mahmah biakna i cih pen James a lian 1 neu 27na ah kei adinga a simtak, a sanhuai, a siangtho biakpiakna in ah meigong nasem zo nawn lote limtakin en kem vakna hi lo hiam? Ci mawk hi. Siangtho biakpiakna kong pia hi. Tusuk pitek cih khawng siangtho biakpiakna ci lo Pasian. Limtakin kem, vak, gilvahsakna pen siangtho biakpiakna hi ci mawk ahi. Timote masa lian 5 neu 8na ah mi khat peuhpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuanpihte a vak nop kei leh tapidaw sim kei un ci hi. En mi khawng i it kei pongmawk, mi khawng tua cih kei pongmawk, niangtui khawng taih, an khawng taih. I nute cianga khasia pia an khawng khitui tawh mehsak. Tua pen Lai Siangtho in Khristian ci lo. Tuate a innkuanpih vak nuam lo mite pen tatana pah in sim un ci. Khristian in tuat kei un ci. Tu laitak om thu thum bek om hi ei. Upna, lametna, itna. Tua teng lakah itna mah a manpha penpen hi. Korin masa 13 a neu 13na ci hi. Pen tua itna gilkial hi hang, tua itna dangtak hi hang, tua itna keugaw hi hang. Tapidaw biakinn a lamlamte innkuan sung keugaw hi. Itna om lo hi. I nu i pate khituite gik thei lua hi. Tua hangin ah i nuntakna nel zo lo hi. I ma a kihon ding zah kihong thei lo hi. I daupai zawh ding zah daupai lo hi hang. Daihna salom om lo hi. Tua ahih manin ah i nu i pa khituite limtakin i nul kik kul ding hi. Ci pen tuni Pasian in mi kim zong sawlkhol kenteh, mi kim in zong veikhol kenteh, ahi zong na kha na sau nak le khatvei ciang ong teek niteh kimaitang tuah kha thei ding hi hang. Tukum bang bel zum pan, tuni le 17 zum pan ka ciah tak ciang tua dingin ah i no khat peuhmah lam dingin ah, ong kiphalte thum le li khawng koih ding ci-in ah tua tawh pawlpi bang a hanthawn nawn ka hi ve. Tun ka biakinn nung tawh ka siapa in camp center tawh bang tawh lamto zihziah in tua mun awng khat ah tua ding khat lam dingin ah tua khawng kei bang a ngimngim hi ta. Tangtawng pek pan a kigengen ahih ciang a tun zong ka inn gei uah inn no khat a lui khat lam in ah tua teng zo hi leng tuate panto ding 2010 kum pan a ka patto ngelhngelh tu ciang no Topa'n tatsak nai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kipan ka dau zong pai hi. Tua kipan siamna khat zong nei kilkel lo. Bangmah gen theihna zong nei lo hi napi, nawkzawhna zong nei lo hi napi, ka nawknawkna Topa'n hong nawkpih hi. Halleluiah. Halleluiah. I nu i pate khitui, a khasiatna uh khitui malkhat bangzah in gik, a lungdamna uh khitui malkhat bangzah in vanglian. Tua pen Zomite in i theih mahmah kul ding hi. Mih bah miaih zi taset. I vengten ci sensen hi ve. Tua leh tua itna a nei Pasian a bia mite in bang hangin tua thusim lo mawk ding hiam? Singlamteh in a puak Jesu lungtang pana hong luang thu sagih lakah khat kong gen hi. Tua ahih manin ah tuni Zomi Khristian nu le pa, u le nau, tate tute aw, hat lua hang, singlamteh pua nawn kei ni. Singlamteh puasa in nisuah nitumna i utna peuh pai lel hang. Pasian min daisak hang. Pasian khasiasak hang. I nu le pa khasiasak hang. Singlamteh kipuasak zaw ni. Tua ahih leh i Pasian lungdam ding a, i nu le i pa khitui hong kang ding a, i minam Topa in hong awlmawh kik ding hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Tuni in ah Pasian in ah eite adingin ah a kisam thu Pasian zat Siapa tungtawn in ah pulakkhia ahih manin ah eite in zong i zak bek tham lo in ah i nuntakpih theih dingin ah i biak Pasian in a za khempeuh tungah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksakna ah home cell Zunate 19 ni, nili ni in ah Pa Pum En Thangte inn ah hi ding hi. YD panin ah thuzaksakna, zingciang nitak nai 9 le lang panin ah 11 hun sung teng Youth Night cih om ding ahih manin, tuni nitak kikhop man ciangin ah la a sa nuamte in la kitaih thei hi cih thuzaksakna hong nei nuam ing. Pasian hehpihna tawh i pawlpi camp nili ni ciang dong hong tonpih i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Siapa zong Topa in hong zatsak in tha kingah mahmah hi. Topa in a lamdangin ah hong zatsak semsem lai ta hen. Tuni sun nai 1 le lang ahi zongin nitak biakpiakna a kipan zing ciang thai ciang hunte ah zong thusinna hi ta leh nitak biakpiak kihel ciat dingin ah zong hong zawn nuam ing. Tuni kikhopna ah sak pan hi ta leh khang pan ahi zongin hong kikhawm pi le pute, nu le pa, sanggam u le nau khempeuh tungah zong i biak Pasian in a thakin thupha hong pia ta hen. Sumpi donna Lai Siangtho simna nei ni. Na neihsa le nan palte tawh Topa zahtak in. Tua hileh nan salte an tawh kidim dinga, beel dim letin lenggahzu na ne ding hi. Sumpi don laitakin ah Pa Khual in ah phatna la hong nei ding hi. Pai lohna ding mun tengah pai kha zel hi. Pa aw, nang lo sim lei-ah lai lungmuanna om zo lo, na vangmu bang hong ngai in, Satan a hong guan aw. Hong zang in Topa ka nuntakna, Satan a na minthanna hong zang aw. Na gam le na lei a ding, pawlpi le na gam a ding, mangthang khate hong pia ding, ka Pa lai ni hong zang aw. Hong zang in Topa ka nuntakna, Satan a na minthanna hong zang aw. Na gam le na lei a ding, pawlpi le na gam a ding, mangthang khate hong pia ding, ka Pa lai ni hong zang aw. Mangthang khate hong pia ding, ka hih bangbang hong zang aw. Topa in i tang ciat a dingah thupha piaksak ta hen. Mihingte hong it mahmah in, nang mahmah hong kipia tawmin singlamteh tungah si-in ni thum khit ciangin a thokik Topa. Tuni Topa Pasian, tuma ni nih a kipan Topa, nang tungah Topa Pasian hong kipia in, na deih nuntaknate Topa Pasian, innkuankuan ahi zongin a neu a lian, a teek a ham Topa, na biakbuk sungah Topa, na thu nungtate za in ngai in Topa ka om khit uh ciangin, tuni mahmah in zong Topa thumanpha tampi ka zak khit uh ciangin, kote Topa Pasian thupha nong piakna lak panin Topa ka phalzah ciat uh sumpite Topa na khut sungah kong ap uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, nute in Topa khutpham sung panin Topa ka phalzah uh kong piat uhte ahi zongin, sawm a khatte ahi zongin Topa Pasian nangman a siangtho a limcian hong sansak ding uh cin Jesu min suang kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kai in na kiangah, Topa, Topa aw, laitakin na sa hi tawh. Mawhna in a necip leitung mite gum dingin, leitung mite sungah zong ithuai lo, nawlkhinna thuak, pampaihna thuak mite huai dingin, itna nuntakna, amah mah nuntakna tawh hong lakkhia i Topa Jesu hehpihna thupha. A ta pakhat neih haza luang pia i Pa Pasian hong itna le i lungsim tawnga kiphatsakna khal khempeuh suzan, nuaizanin ama itna tawh hong dip Kha Siangtho ompihna in hih laitak a dingnote khempeuh tungah a thakin hong tung henla, tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tawntung panin tawntung dongin a kimang paisuak ding kha an gilva takin nong vak manin na tungah lungdam ko biakpiakna kong paipih masa uh hi. Tu-in ka pumpi uh adingin a kitangsam ante maingat dingin kam laitak un a sem a bawl a khuan mimal kim khat ciat tungah Topa in thupha nong piak bek tham loin hih Bible camp adingin pawlpi tawh kopin a sum a pai uh a sungkhia na tate innkuan mimal kim tungah ahi zongin, lothang san lothang kangah sing dongah hong piakhia na tate innkuan ahi zongin, pe sih sathau hong sik na tate innkuan le mimal kihilna tungah Jesu min thupha Topa in kipung uhna hong sak kik ta in. Pa Pasian aw, van an ka nek nangun leitung an a kidawh khempeuh tuate gel nangma minthan nang hizaw hen cin hong dim ding tha khempeuh nang adingin a kizang dingin na kiangah apin ante thupha pian lungdam ko-in Topa Jesu min suangin ka zang khawm uh hi a nungta Topa Pasian aw. Amen. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate keng mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh hi, Topa. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate keng mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh hi. Ka lungtang a kawm a pen na min hong na maipha mu nuam in naubang kap hi, Topa. Nong hong nop ciang kihawm lua ing. Nong hong kingai lua ing. Ka kha in ciktui bangin a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompih na hi Topa. Nong om loh ciang kikeu lua ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Nong om loh ciang kei om lo.